Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kan alah bakisahkan riwayat iduik Mak Enggi ratok tangih di hari tuo. Dek nasib jadi santangan, untuang batantu jak dulunyo maso di rahim bundo kanduang. Tabilang barumah tanggo patuik dicontoh dituladan, jo paluah anak digadangkan, maradai di rantau urang, mangakeh sapanjang jalan, payah tak kama dikadukan, indak jo sia ka baiyo. Setia santun ka bini, kasiah jo sayang jadi bungo, cinto nan tiok alai bulu. Alun manangih lah bapujuak, alun bakandak lah babari. Sakali mintak tatagun, mangganyuang sirinyang tibo, leno Mak Enggi dibueknyo. Dek asyik di rumah tanggo, gilo mauli anak bini, lupo sabagai mamak urang. Bak sayok sentiang sabalah, cobanang kandua salampih, senjang taraju timbangannyo. Anak sajo dipangku-pangku, kamanakan haram tabimbiang, konon rang kampuang ditenggangnyo. Akia kalak mudo lah usai, tuo datang lamah pun tibo, darah dingin kuduraik abih. Manangih marawang panjang, bahilau ratok Mak Enggi. Apolah sabab dek baitu? Dek rawik talampau runciang, kasiah sayang tadorong amek, siko malonjak anak baji, manyipak coki di babak. Anak indak mambaleh guno, sayang bini mangulik dasun. Awak tabuang angik sajo, bak kumpai di banda tunggang, ilia nan tidak bamuaro, babaliak mudiak tak mungkin, tasampang di surau tingga. Taradok dunsanak kamanakan, hati nan lakek-lakek kanji, mamandang jo sirik mato, batanyo sapatah haram, ibo di ma lah tasangkuiknyo. Tangguang rasaikanlah dek mamak, maso mudo tanago kuaik, sangkaik rimbun tampuak bagatah. Sapitih haram talatiangkan, sahalai daun tak batanam, lupo jo sako jo pusako. Kok sakik di surau usang, kok mati di panti jompo, tangih jo doa jan diarok, mak ko nan manjanguak mangapani. Malang bana nasib Mak Enggi. Di dunia sansai lah nyato, di akiraik baa lai isuak. Amal nan sayuik-sayuik sampai, ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida. Naudzubillah min zalik, tsumma naudzubillah. Nah, itulah ratok Mak Enggi, Sutan. Curito nan alah sanak danga, ganti pangaja jo pidoman. Kini baraliah pulo kaba riwayat diri Mak Adang, kisah nan ingin kami rantang. Adopun baliau nangko adiak kanduang dek Mak Enggi, saibu balain ayah, sabako indak sabapak. Tantangan bangun tubuahnyo, tampan parangai jo kurenah, balain urang badunsanak. Kalau Mak Enggi putiah kuniang, tinggi sumampai murah sengyang, bajalan tarayuak alai. Pinggang kucuik agak malaua, rambuik katua karitiang tangguang, tutua nan lunak-lunak lambuik. Balain bana jo Mak Adang. Bak gala imbauan urang, ota gadang, sarawa gadang, buku tangannyo gadang-gadang. Sadeta bidang baunyo, bajalan maanggau-anggau, hariak dareh galak tak pandai. Abuak tagak iduangnyo singkek, kaniang sampik talingo kaciak, sunguik jo ijuak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam, bulu dadonyo rabah sonsang, kasa-kasa jari tangannyo. Konon curito anduang gerai, mandeh kanduang dek baliau. Samanjak di dalam paruik lah nampak takah karengkang. 11 bulan di kanduangan, gilo manyipak mangatuyang, rasah jo lasak dalam paruik. Bauan manganduang pun balain. Biasonyo bakandak asam ampalam mudo nan taragak atau mangunyua ujuang bareh. Tapi antah apolah ma'ananyo, anduang mamintak ranggah ayam balamun jo abu angek, baitu ragam nan taragak. Lah tibo maso basalin, manangguang mandeh dibueknyo, hilang aka dukun panolong. Dek urang kapalo nan tasingik, deknyo kaki nan tajulua, layia sonsang garan namonyo. Samalam paja di pintu batabua, limau panawa baru maluncua ka palupuah. Babungkuih sakujua badan, tali pusek malilik bahu, sangeak tangih tak tadanga. Walau lahianyo basianiang, lah gadang suaro bagamuruah. Dek Hasan namo babarikan, kini bagala Hasan Tabuah, gadang suaro, gadang kecek, gadang ota jo gadang kato. Baa bana jalan kisahnyo, lekok liku iduik Mak Adang, basugiro Sutan mandanga, nak kami kaka kami rantangkan, dangakan bana jaleh-jaleh. Tasabuik nilai pakaian, latak mutu sarato gengsi, bukan dicolok lagi kain, indak dimerek barang impor, murah jo maha haragonyo. Bukan. Tapi basuo macam nan tigo, manolah jinih nan tigo. Partamo, elok dasarnyo. Banang sariang tanunan rapek, disasah bapantang susuik, dijamua tak kunjuang puda. Nan kaduo, taguah jahitan. Tukang pandai bapangalaman, jaik nan samo baliak balah, indak bakasan sambuang kain. Nan katigo, guntiang potongan. Mode baru saik rang kini, ragam nan alun katinggalan, tapakai kamari pai. Baitulah juo jo manusia ko, Sutan. Mangkonyo jadi urang baiak tigo pulo rukun saraiknyo. Ibarat tungku sajarangan, bak tali tigo sapilin. Tansano umpang salaciak, kok kandua putih salampih, rumik mambilai mamapahnyo, raso tak mungkin samparono. Mari, to bilang ciek-ciek, Sutan, dietong mulai dari aso, danga dek Sutan jaleh-jaleh. Nan partamo, katurunannyo. Elok sako di pihak ibu, barasiah iliran dari ayah, rumpun nan tidak cacek kata. Basuo dalam kacikak, kok lai asanyo kuriak, tibo di anak kuriak juo, paliang kurang babulu rintiak. Ka mano jatuah curan atok, tajunnyo ka palimbahan. Sabab anak tuangan ibu, fotokopi di ayah kanduang, cetakan urang nan baduo. Nah, sudah tu pulo pandidikannyo. Lai sikola jo mangaji, masak ajaran rumah tanggo, makan pitunjuak patang pagi. Nyampang ko acok ka asahan, asik di kilia di gurinda, lamo-lamo ka tajam juo. Nah, sudah tu nan katigo, nan pangabisan, yaitu barasiah lingkuangan masarakaik, kondisi alam pargaulan urang kuliliang tampek tingga, sato mambantuak jiwa anak. Nan bak sapantun urang tuo, bak bantuak tuangan loyang, kakian pulo bantuaknyo lilin, bak aragam irama gandang, baitu lenggok tarinyo. Dunsanak pandanga, apo nan baru dipapakan sakadar teori cadiak pandai, ukuran umum pukua rato. Namun ado kalonyo, rukun jo saraik tapanuahi, alah taisi tigo rupo. Kok sako turunan baiak-baiak, ado badidik ka nan elok, masarakaik lai barasiah. Namun anak rusak binaso, indak mampek bangkang juo. Mako ado samacam ciek lai ulu bala pangka panyakik, yaitu sisiak cilako garih tangan, bakat bawaan dari lahia, iko nan rumik manawanyo. Samisa mambuek rumah ko mah, Sutan, walau ramuan kayu rikia, tukang nan dari pandai sikek, rumah model potongan kini, tapi pondasi di tanah rawang, di malah tiang ka inggok, alamaik ka runtuah bangunannyo. Baitulah nan basuo jo Mak Adang ko. Tokoh carito kasek nangko urang mamakan masak matah. Walau barasiah ilirannyo, tapi dek paja dasar karengkang, disuruah sikola tak nyo rajan, mangaji acuah tak acuah. Bapak mati, mamak balengah, tingga lah induak manggubalo, urang gaek lah masak kicuah. Diliek lingkuangan pargaulan, bakawan samo pajudi, urang paampok jo parambuang, mainnyo barek ka kida. Ikolah nan mambantuak jiwa Mak Adang, kok gadang manjadi sipaik, lah tuo barubah tido. Manto ka manto nan bahapa, sihia manyihia nan bakaji, silek taralak pamainannyo, buru manjadi paduniaran, siang lalok malam batanggang. Sampai inyo lah gadang isuak, jadi jalatang kacang miang, silang kaneh dalam nagari, sasaran kutuak urang kampuang. Itulah ragi Mak Adang, si Hasan Tabuah rang imbaukan. Namun samantang pun baitu, isuaknyo di ari tuo, manjalang tabuah ka bagua, tingga sarimah siso iduik. Siko baputa baliang-baliang, babaliak awah panabangan, baliau condong ka surau, mati di dalam baibadah. Bak tabu manih ka ujuang, hari patang taruah mahelo, husnul khatimah kecek Buya. Nak saiah kisah Mak Adang, nak nyato riwayat iduik, danga dek sanak jaleh-jaleh, simak bana titiak komanyo, jan sampai sasek babarito. Wakatu ketek kanak-kanak, sakiro baumua 5 taun, singkek paminto ayah kanduang, aja sampai takarang sudah, mati nan alun tuo amek. Disabuik barang paninggalan, jangankan pitih nan babilang, ameh jo perak bak di urang, ataupun ladang tanam kareh, malahan utang batinggakan, ongkoih parubek kiri kanan. Lua sahalai kain Bugih, sabantuak cincin batu akiak, itulah warih banamokan, ka tando manah dari ayah. Tinggalah induak jo bangkalai, bakayuah iduik samo surang. Masiak di tangah sawah urang, indak batuhua tapi kain, arok juo anak nan ka gadang. Balimo anak bina langah, ketek-ketek basusun paku, duo jantan ciek padusi. Sawah lai di tangan urang, parak kulik sadang tasando, ulah dek mamak nan panggadai. Balimpek surek pandalaman, tatabuih raso tak mungkin, tingga bacamin bangkai sajo. Babaliak curito ka Mak Adang. Kan iyo di maso itu sangkek jajahan rang Ulando manjalang Japang ka masuak. Di taun 39 parang dunia lah bapancang buncah Ulando di Batawi. Di sinan tibo malese krismon istilah patang, iduik susah sugalo maha, Mak Adang baumua 12. Biaso galik basuo, anak-anak sapangkek itu sadang nan kisok-kisok makan. Kok badan mulai maisi, kok tinggi maragang naiak, gilo mangunyah jo manginyoh. Bajadi laku parangai Adang manjajok karajonyo. Ibaraik samisa anak baruak, lasak nan tidak sanang diam, rintang mangaca suok kida. Satantang diri Mak Adang mandeh bansaik bapak tiado, mamak nan sorang basilengah, bako tak dapek diarokkan. Dek badan gadang karangko, makan kurang bakain indak, nampak bana kuruih masiaknyo. Kadang-kadang ulah dek lapa, litak tak jua ka dirintang, padi takaka di sauaknyo, karambia urang digagainyo, talua ayam nan acok bana. Dek acok urang tagagau, banyak kaduan bakeh mandeh, anak bujangnyo buruak laku, batundo sumpah rang kampuang. Lalu ditanyo anak kanduang, disudi lalu basiasek, cegak asa di muko sidang. Mak Adang manggayang panjang, tiok ditanyo nyo baindak, baharam bademi Allah, mandeh indak picayo lai. Dek pasai mamujuak-mujuak, lalu diambiak tangkai sapu, manau masiak panjang sadapo. Inyo rambah kaki Mak Adang, nyanya ikuanyo kanai lakak, kadang malacuik tantang pinggang. Walau sakiknyo Allahu Rabbi, saseyuik indaknyo mahaduah, kalua sayang manahankan. Akianyo mandeh latiah surang, tahanyak duduak di lantai, sinan tabayang nan di angko. Dek auih mangko takaca, dek litak mangko tarabo. Ulah dek bansaik jo misikin, iduik nan tidak banangkodo, tarambau anak di nan cupiang. Sinan taserak tangih bundo, jo ratok baibo-ibo, anak ditunjuak diajari, dibari pituah jo nasihat. Mak Adang tagak mamatuang, sapatah kato ka jawabnyo, "Maafkan ambo, mandeh." Wakatu bajalan juo, musim batuka, taun baraliah, Mak Adang batambah gadang juo, tapi alun jadi rang gadang. Mulai marangkak ka remaja, lah nampak tando-tandonyo karena jadi pamuda. Lah pancanang di muko camin, suaro parau-parau basah, sunguik mambayang di bibianyo bak pinang maurai bungo. Siko lah bana paralunyo suluah pidoman dek nan tuo mambimbiang anak ka nan luruih. Ibarat sumua mato aia ko Mastan, nyampang mailia tak babanda, mambosek di salo batu, malasau ka parak urang, tinaman mudo di ondohnyo. Tansano itu nan tajadi, utang juo lah ka dibayia, tampan bakujuik di nagari. Dek bansaik nan ko lah juo, dek senjang kamari tido, indak talawan dunia urang. Tasabuik tantang sikola, baru masuak di kaleh limo sikola desa maso itu. Alun lah tau tulih baco, alun abeh caro baretong. Indak tarago mamupakaik, Mak Adang kalua surang, kini malala panjang sajo. Kok ditanyo pulo mangaji, lalok di surau lai rajin, utaknyo maja baku bana. Hinggo maijo surek ama mambatang ilang akanyo, ka duduak jo di legaran malu tibo maleh taraso, guru pun muak maulangkan. Babuah muncuang mandehnyo manyuruah anak sumbayang. Kadangan lai diamakan, antah apolah nan dibaco, mungkin sakadar rukuak tagak. Puaso sakali haram, dek sagan takuik jo induak, makan sahur lai nyo jago, banyak tambuahnyo dari urang. Pagi pariuak dikacanyo jo karak-karak, licin tandeh babuko lah sato pulo. Nan sungguah baraja silek, lakek itam sagalo itam, takanak gita di kapalo, runciangnyo mambalah banak. Manakah jadi pandeka kini ko? Jari lantiak langkahnyo kadam, taguah pasangan kudo-kudo, mahampang pasang baunyo. Ciek disimak duo dapek, urang tigo dek nyo lah limo, manangkok bana antinenyo. Tasabuik ragam kasanian, saluang dendang kutuik sarunai, tambua tansa talempong pacuik, tari sewa, tari galombang langkok, jo randai tari piriang, sadonyo kameh dek Mak Adang, baliau bintang di lapangan. Tantu sajo, dek cancang kanduo sagara, gai kapa nan duo salabuahan, bairiang lahia jo batin samo dituntuik paguru. Musim datang taun baganti, Mak Adang baransuik gadang juo, kini manjalang 20. Bangun tubuahnyo samparono, lah nampak kama condongnyo, nyato ka jadi urang parewa. Awak tinggi gadang bakaka, tangan lia kakinyo capek. Kuntau taralak alau ambek, silek bayang silek kumango, mamutuih sagalo kaji. Sajamba makan sipaknyo, tangkok jo kunci tak barangin, pasuang bumi pantang taurak. Umpan geleknyo babahayo, makan sikunyo nan mambunuah, sulik pandeka mambulihkan. Antah iyo, antah mupido, konon carito kecek urang, jo harimau mamutuih silek, bacubo di papan salai, kaji tamaik guru pun mati. Tabilang baburu babi, itu nan dunia pajatian. Anjiangnyo tigo gadang-gadang. Nan sikua samuik karanggo, saikua kalupak batuang, cukuik jo gabak itam kumbang. Salurah bunyi salaknyo, sarimbo panjang kajaran. Asah ka lapeh dari kala, sinan buruan ka mamatah, di bangkai tigo sapilin, lah sirah sajo kaluanyo. Pangkek Mak Adang buncak rajo. Kalau paunan di kampuangnyo, baliau mamancang buru, laweh tumpaknyo bateh rimbo. Nyampang sabagai alek tamu, Mak Adang tumpuan sambah, basonsong lalu baduduakkan, bananti carano basa, baitu adaik maso itu. Kok ado pulo urang batanyo, baa satantang ado ayam? Biasa buang bia mamupuah, tanu itu nan hobi dek baliau, juaro urang imbaukan. Sagalo manyangkuik ayam, tuah cilako di galanggang, masonyo taruah ka batampin, baliau pakarnyo bana. Tahu jo sisiak sapik udang, paham jo bulang ka bacuah, arihnyo garak kalah manang. Kok Mak Adang malapeh ayam, jarang lah taruah tak maelo, urang manompang manang sajo. Takalo Mak Adang ka barangkek manuju Bukik Ambacang, galanggang pacu narang agam, anduang gerai mandeh baliau sadang talatak sakik kareh. Dek mumuak dimakan umua, tuo dilamun parasaian, anduang samakin usuah juo. Baliak nan dari pacuku do, dicaliak rang gaek tambah laruik, aia sandek bubua tak lalu, hangok bagarau turun naiak, eriang suok golek ka kida. Disapo indak babunyi, dihimbau indak manyauik, lah kateh caliak matonyo. Sapanjang kecek rang siak, itulah ka tando-tando umua nan tidak panjang lai, mananti maso kutikonyo. Ajalilah datang manjapuik, nan punyo tibo maambiak, sakarat urang namokan. Tansano anak nan saliah, satapak indak batinggakan, saniang tak cari tangga, barundo di rusuak mandeh. Sinanlah maso kutikonyo malapeh jo doa-doa, mambaco Quran surat Yasin, kalimat tauhid babisiakkan, hanyo salasai parjalanan. Tapi malang bana mandeh baranak, lah nasib dek anduang gerai. Mak Adang malantiang juo, marauk di lapiak kua, judi jo ampok nan mandayo. Samalam panjang tak nyo pulang, ditambah pulo sabarisuak si anak alun tacogok. Piak diri badan Mak Adang salayang lai taringek, talinteh dalam pangana, mandeh den baalah kini. Tapi dek gantuang coki di tangan, sadang taujuang tangguang main, dari cako alun maelo, dilipua sajo bisiak ati. Dari baiko ka baiko ditunggu sajamang lai, antah ko bingkeh sakali ko. Bakocok karateh baru mananti juo, sagiliran awak coki urang manyampai. Alun wakatu lua masuak, tadanga tontong babunyi mambaleh tabuah di surau, sia ko garan nan maningga. Kironyo anduang nan lah pai, urang baduyun pai manjanguak anaknyo surang nan tak nampak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamaik jalan anduang gerai. Di taun 43, parang dunia bakacamuak, Japang masuak Ulando lari. Batuka tuan nagari ko, kini Mak Endek bakuaso. Kejamnyo Allahu Rabbi, sugalo bareh disikatnyo untuak baka bala tantara, rakyat disuruah makan ubi. Laki-laki dipaso rodi, diopor ka loge ka manggani, mambuek jalan kareta api. Nan gagah dilatiah parang, dikirim ka tiok poron jadi pasukan Dai Nipon. Itulah Heiho nyo namokan kaum panpelor rang Sakutu. Labiahnyo jadi bagodang, jadi sanendang parik paga, tantara serap dalam kampuang. Sapanjang sajarah nagari ko, itulah maso paliang sulik satantanyo ka urang nan marasai. Iduik susah sagalo maha, hangok di ujuang-ujuang tanduak. Dek Japang takabua amek, tibo musibah dari Tuhan. 3 taun lamo manjajah, kampuangnyo dibom dek Sakutu, Hiroshima manjadi abu, Nagasaki kanai bom atom, Nipon kalah, awak mardeka. Alun sataun antaronyo datang mauntok urang Bulando, niaik maulang nak manjajah. Mairiang urang Sakutu, itulah Mika banamokan. Di saat kutiko itu, sagalo pamuda dalam kampuang dibaka sumangek revolusi. Baraja latihan parang pokok asalnyo dari Japang. Nan gaek pantang katinggalan, sato babarih hilia mudiak, manyandang suligi bamurunciang. Nan ketek kaleng tangguang, mambantuak pasukan pulo banamo Tantara Samuik. Padusi sabil muslimat mamacik ubek ka ubek, urusan baliak paroban Palang Merah kono namonyo. Adopun alim ulama asik jo kaji, jo pituah badaliah hadih Quran, wajahidu fi sabilillah, mati syahid di medan parang, loncong masuak dalam sarugo. Cadiak pandai baitu pulo, barapi-api pidatonyo, aso ilang duo tarbilang, mardeka ataupun mati, baitu sumpah balapatkan. Sampai pun simpanan lamo pakaian urang datu-datu, tahan basi, tahan gurinda, ilimu baluik dalam lunau, asimaik sabalik pinggang, antah sirik, antah musasek, nan nyato niat untuak parang, mausia Ulando urang kapia. Pendeknyo, Sutan, tabudua sumangek maso itu, antah dari ma datang bagak, raso di bibia tapicakan. Satantang diri Mak Adang, baliau tak namo tahu, masak bodoh indak piduli. Urang sabalik kaluah kasah, pitih sarik sagalo maha, tacimuih ka ganti nasi, bakain sahalai langkok, disasah kariang di badan, tumo satiok alai banang. Namun baliau lagak juo, gayanyo coga paralente, pantang maisok daun nanau, rokoknyo merek Siginet, pipa gadiang sagi salapan. Patuiklah ado nan curiga, Mak Adang jadi sapiun mato-mato di pihak Mika. Gawat. Tapi, antah apolah nan nyo pakai, mungkin kok sisiak pambawaan. Walau dipanggia imam parang, tuduah jo cemooh bakatutuih, tando jo beti tak basuo, baliau lapeh elok sajo. Malah Mak Adang jatuah asok, diangkek kumandan BPNK hansip di zaman maso itu. Tuah lakek pangkat mairiang, basaga bamiang pulo, tambah bakibar marawanyo. Kini gayanyo balabihan, baju hitam sarawa hitam, itu pakaian kabasaran. Lakek salempang merah putiah, takanak kupiah runciang, di pinggang padang samurai sitewal, mambaluik kaki sabantuak rajo sipatokah. Alah-alah ongeh Mak Adang bak urang gilo baladiang. Main tangkok, main tarajang, salah saketek didaramnyo. Karengkang makanan lampang, nan kayo sasaran pang, marando sagadi sasaunyo. Sialah urang ka manyapo, tak kama bakeh ka mangadu, bak sigiriak makan kalabu, tipak di balam padi rabah. Salah jo bana tak batimbang, alua jo patuik tak saukua, cemooh manjadi sarok balai, hasuang pitanah lah biaso, dandam ka sumat balapehkan. Ibarat di alam rimbo rayo, Sutan, cotok-mancotok samo awak, gilo maintai-intai taruah. Di siko sayang nan tapakai, taji jo kuku nan paguno, salak jo kukuak basidareh, ngaun sibalang manyudahi. Itu biaso dalam meboh, adaik nagari dalam kacau. Beko lah datang kutikonyo, ombak tanang angin salasai, hujan taduah kabuik pun tarang, senjang babaliak ka nan bana, biduak lalu kiambang suruik. Baitulah sajarah nan tarjadi, Sutan, ragi kisan di nagari. Sapueh-pueh bakurasai, sabaliang-baliang roda kincia, akia kalaknyo tanang juo. Daulu karuah bakundak, maso darurat banamokan. Manjalang taun 50, Sakutu pulang ka kandang, daulat baliak ka tangan, mardeka 100%. Itulah de jure banamokan. Kini golek lah tibo di nan data, sardadu sakabek arek baimpun dalam TNI, ciek kapa surang kamudi. Pulisi satoboh pulo mamacik tampuak kaamanan, dibantu upaih dalam kampuang, parik dalam pagaran kokoh, urang bagak bapalalahkan. Lalu disusun tangkai ciek-ciek, diatok pamarentahan niniak mamak tulang pungguang. Cadiak pandai alim ulama pasak dikungkuang di nagari. Pamuda manjago bateh bundo kanduang sato di dalam samo bajalin bakulindan mambangun adat jo limbago tagak nagari jo undangnyo. Sangkek maso darurat Mak Adang lah duo kali kawin. Partamo jo urang sasuku sakaum balain payuang Sutini namo panggilan. Kawin kaduo jo Paridah gadih baumua 16 anak tirih kapalo kampuang. Mari tumulai dari awa, sabab musabab ka tarambau kawin manyempang manyalempa. Walau tacacek di nagari marompak pagaran adaik, dek awak urang basaga sapatah rantiang tak badatiak saciok murai tak bakicau. Niniak mamak hangiang sabalik dubalang sarupo lengah, konolah urang bakuliliang mancaliak di suduik mato sabateh gunjiang-gunjirak. Ado bana ciek jo duo urang sajurai sapariuak baturo-turo manggaregak, nyo manyipak sabaliak bukik mambulalang di dalam kalam tuah Mak Adang tak tabandiang. Tasabab mulak-mulainyo dikaji ulu pangka bala, ulah dek kasa muncuang juo kato taserak badorongan sasek rundiang salah bicaro. Sinan lah bangkik simbabanyo, dasar urang bungkuak sajangka tasingguang labiah bakanai parik jo paga diondoknyo. Adopun Siti nangko urang Jombang bintang nagari jando nan baru tangga merek sakali alun kacucian. Awak matah sadang baminyak intaian mudo dalam kampuang buah muluik nan bujang-bujang. Mako talinteh harimau dek balangnyo takabua gajah jo bulalai, balabuah buah kato-kato disangko indak ka baa kudian baru manyasa. Apolah garan kato Siti? Katonyo macam iko. Buek di kampuang nagari ko sulik mancari kajunjuangan urang sapadan satuluakan. Lagak jo gaya tak manganyang, cadiak apolah ka gunonyo konon bagak ka bakayunkan. Nan paralu dek urang padusi, uncangnyo padek, bapitih harato banyak, kok kandak pantang tatagun mamakai sapueh ati sinanlah tuah urang padusi. Satantang diri Mak Adang, walaupun awak pareman manjajok sumparah urang, kadang-kadang tibo eloknyo takana caro bakaum raso sasuku jauah ampia. Lalu baliau manasihat, "Eh, Piak, usah kato tadorong-dorong, Piak, agak-i muncuang ka baserak tuah jauah cilako ampia." Namun malonjak anak baji senjang jo sumbang sautannyo. Maklumlah awak saumua disangko gurau samo gadang rupo paringgo jo pambateh. Manyolo Sitini maso itu, "Usah disiang ladang urang, Stan, pikiakan taruko angku manga kok alun basamaian samak marimbo tabangkalai." Lancang bana ko mah paja ko, baitu pikia Mak Adang dalam ati. Iyo nak tahu jo Mak Adang. Dapek pakatan nan bak kian tasintuah puncak canggunyo, raso dilambai-lambai api nan bak kuliriak masuak iduang badarak-darak garamangnyo. Santano jo urang laki-laki di siko utang balansaikan. Kalua barang simpanan, tak lahia batin bamain, pantang galehnyo diago urang. Taga basobok induak-induak rumik barundiang jo padusi. Tapi, nan kato wajib dijawab, kok gayuang tantu disambuik, jalan marusuak nan ditampuah. Tajago insan di dalam, tabayang wajah gurunyo, rasai kan dek kau tini. Tangah malam di bulan sabik, hari nan hujan-hujan rinai, bunyi lantibang basautan di tingkah siamang rimbo sayuik tadanga luluang anjiang. Sitini tagolek surang mato nan indak talalokkan kaluah kasah sapanuah ranjang. Antah dari ma tu asanyo, tibolah garak dalam hati, batin tidak sanang diam. Tangiang-ngiang di talingo, raso tadanga urang maimbau, darah tasirok-sirok juo. Indak siapo nan manyuruah, barayun langkah maso itu manuju ka pondok tingga sinan baliau lah manunggu. Ruponyo, Stan, samanjak sanjo rayo cako Mak Adang mambuso dari jauah jo bunyi saluang talang anyuik. Pitunang manyuruah datang, japuik tabao kini juo. Kini ikan mancari lukah, baranang manyonsong aia, masuak ka injok tak bapintu. Apokoh garan tarjadi, tanyokan ka riang lantai, setan bilih jadi sasi, ambo tak mungkin babarito, Sutan lah paham jawabannyo. Samanjak sasudah itu barulang biduak ka lautan, balayia dima takana, balabuah dima ka mungkin. Acok pulau bajalan surang, mancari kapa ka kualo. Hebohlah urang dalam kampuang, bateba gunjiang di nagari. Malu nyato aib batumpuak, bala manimpo pasukuan, muko ka ma lah disubuakkan. Taradok diri Mak Adang, janyo tarapuang-apuang tak anyuik, tarandam-randam tak basah. Mako bararak ka Tuan Kali, dikabek jo ijab kabul, sabuang nan tidak digalanggang. Atau ka baa lai, lah sinan tibonyo, Ustaz. Dek alah mukasuik sampai, utang nan sudah babayaran, marapulai tak pulang-pulang, tingga anak daro jo untuangnyo, gilo maetong-etong kasau. Carai indak, sarak pun bukan, tapauik indak batali, tagantuang di awang-awang, lian tidak babandakan. Itu kawinan partamo jo Siti. Di dalam pado nan bak kian, nampaklah bungo satangkai di laman rumah nak rang koto, sadang nan kambang-kambang arum. Gadih baumua 16, tinggi alun randah talampau, rawik aluih bangun salasai, matonyo lindok kataduahan, bibia nan basah-basah ranun, lenggok baitiak pulang patang. Tutuanyo lintuah-lintuah lambuik, pandai babaso bakucindan, awak rancak curiah pulo. Puji lakek sanjuang batimpo, cacek di ma lah dilatakkan, sulik mangicuah pamandangan, antah ka urang buto sajo. Baitu lukih gambaran gadih paridah nak rang koto, Sutan. Satantang diri Mak Adang, awak nan sadang badumatah, ibaraik samisa alang sarok, tabang babega di udaro, niaik raok inggok mancakam, ayam lah nyato alamaiknyo. Mako diutuihlah urang manalangkai, marisiak maresek-resek, manyerak umpan parapak, jalan nan pasa nak baturuik, cupak tatagak nak baisi, sapanjang adaik nan bapakai. Tibo ukua jo jangko, masonyo rundiang babalasan, imbau kok lai basauti. Di dalam rasah panantian, tibolah jawab rang sabalah. Sutan ndak tahu ka balehnyo, iko buah katonyo. Pihak dek diri anak kami, bak umbuik baru manjulai, umua alun satahun jaguang. Basaba Sutan dahulu, paridah nak ingin basikola, nan lain cari ka gantinyo. Mandanga buah jawabannyo, raso ditembak pati tongga, nan bak disinggang sigulambai, kama lah berang diampehkan, leno Mak Adang dibueknyo. Adopun di maso itu, gadih baumua 16 lah cukuik umua basuami, lain ukuran maso kini, mananti masak di batang, 30 alun lai talaik. Tantang jawaban pihak paridah, kato baliak mancari lapeh, alasan bacari-cari, itu pasti. Urang pun tantu lah mangaji. Bantuak potongan ka minantu, jinihnyo urang ka sumando, nan bak intan bakarang loyang, jauah lah panggang dari api. Mak Adang tahu itu, Mak Adang marasokan. Paham bana mukasuik urang, maulak sambah tu namonyo. Dalam bapikia-pikia surang, indak malu samalu nangko, siko bagolak parang batin, mandidih marameh jantuang. Kok mangana harago diri, martabat dilendo urang, dayo ubilih nan tadanga. Tapi babisiak ati nurani, lalu tatagun langkah setan, a bisiakan ati. Dek barang untuak dipakai, pamenan lahia jo batin, jambo gatialah dari tampuak, barilah-rilah jo rantiang, basuko-suko jo dahan, sinan basuo barakaiknyo. Ibaraik umpamo makan, indak sakadar paruik kanyang, palapeh kandak salero, bukan. Tapi labiah nan daripado itu, samparono tibo di runggo, mamuji anggoto katujuahnyo. Kandak nasi manjadi dagiang, mintak aia manjadi darah, bibik jo tampang katurunan. Sasuai bak kato urang, maambiak nan elok jo nan suci, latakkan di nan barasiah. Baitu bisiakan ati Mak Adang taangguak-angguak. Dalam aparang hitam putiah, tagak di simpang karaguan antaro elok dengan buruak, tadanga barito sumbang, kaba saiah tantang Paridah. Dalam sapakan kapatang ko lah bulek kato parundiangan, siriah siputar batarimo. Anak mudo bapandidikan tamatan Normal Padang Panjang, mandeh kayo bapak batuah, mamak sambah urang pulo, babanso bakaturunan. Anak rancak minantu santiang bak cincin lakek ka jari, mato piruih pangarang ameh salasai tukang mambantuaknyo. Sananglah hati ayah bunda sumarak rumah nan gadang mancayo dalam nagari. Dalam mananti-nanti hari maso kutiko alek jatuah, Paridah agak barubah jauah jo sipaik nan biaso. Muko kusuik ilang gairah, dima duduak dima mamanuang parusuah pamana-mana. Makan indak, lalok batanggang, matonyo tagak pancaliakan, disapo haram babunyi, ditanyo haram manjawab. Indak basabab bakarano, tibo tangih mangungu-ngungu, kudian galak samo surang. Masya Allah. Mako camehlah saisi rumah, mupakaik niniak jo mamak, mungkin tasapo tu agaknyo, antah kok ulah damam paneh, lalu dijalang dukun kampuang. Baputa papekan limau, barombak aia di piriang, sinan manggeliang angku dukun, lah kanai ko makaja ko. Ubek lakek saparangkatan, babuso jo dasun tongga, mandi aia tigo muaro, sakik nan alun angga juo. Diganti jo dukun lain, dicari nan labiah santiang, saroman samo pacaliakan. Ubek masuak asimaik lakek, jangankan cegak makin parah. Kini mamakiak tiok sanjo, gilo manjujuik-jujuik abuak, marentak malawan panjang. Namo urang surang disabuiknyo, Mak Adang, Mak Adang. Manuruik angku dukun pangabisan, iko si Jundai narang lapeh, gasiang tangkurak nan bamain. Isi banak raso baputa, tali jantuang disentak-sentak, bara ka kuaik manahankan. Tak ado ubek nan mangkuih salain baliak ka nan asa, nan mambari ka manarimo, pulangkan piluru ka sambangnyo, baoklah capek ka Mak Adang. Indak tarago pikia panjang, manyambah-nyambah ka baliau. Tolonglah ubek anak kami, Sutan, apo saraiknyo dipanuahi, bara biaya ka ditangguang. Pihak dek diri badan Mak Adang, ikolah bana nan mananti. Nan bak pucuak ilang manjulai, nak aia sumua mambasuik, nak licin kilek lah datang. Baru lakek limau panawa, alun basambuang nan kaduo, bak kincia baranti tagak, co aia tapakok tanek, kini babaliak bak samulo. Paridah cegak samparono. Alhamdulillah. Alhamdulillah, basyukur urang sarumah, doa salamaik diadokan. Ka sudah tu baa lai. Tak ado urang nan tahu apo jinihnyo parundiangan. Nan nyato sudah mandoa baputa kapalo biduak, Paridah bapindah tangan. Dulu si Kutar nan manungkai, kini Mak Adang mandabiahnyo. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal manarimo. Ka baa nyo awak. Tapi, Sutan, iyolah kawi hukum alam, ado bana bunyi dalianyo. Satiok dapek dalam samak, ilangnyo di dalam rimbo. Mungkin dek niaik kurang barasiah, urang mambari nan tak rila, nan punyo raso tapaso. 6 bulan maso balalu, Paridah sakik-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibaraik tukang pangkeh ko mah, Sutan, giliran abuaknyo panjang, indak pandai guntiang surang doh. Mako barubeklah kian kamari, dijalang sagalo dukun, kalua masuak rumah sakik, babilang dotor marawatnyo, kandak nan satu nan balaku. Singkek umua capek maminto, harato Allah pulang ka Allah. Kurang labiah satahun sakik, Paridah pai dahulu mambawo luko lahia batin. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Salamo maso darurat, Sutan, parang jo Mika jo Sakutu sampai manjalang panyarahan di ujuang taun 49, Mak Adang gilo bini. Cah kawin beko syarat, ado nan tingga tak batantu, carai indak, talak pun tido. Jandonyo sapanjang jalan, baranak satiok liku, surang pun haram disilaunyo. Jadi tanyo bakeh baliau, "Alah bara bini Mak Adang kini ko?" Sambia manakah dijawabnyo, "Dek banyak adolah ragu, dek lamo lupo mambilang, indak talakik maitongnyo." Itulah inyo Mak Adang, itulah inyo si Hasan Pawuah. Ulah marasai sangkek Japang, balanjuik maso darurat. Urang sagan manunggu kampuang, trauma istilah kini. Walau pokok nasi sabungkuih, bakain lakek di badan, marantau wajib hukumnyo, tingga nagari samantaro. Nan gamang bajalan jauah, sabateh padang Bukittinggi, tibo nan bagak kareh ati, malala ka kampuang urang, malampau bateh Minangkabau. Kok diukua jo maso kini, ndak mungkin masuak di aka. Ka Linggau bajalan kaki, satoboh pai ka Jambi, banyak nan mudiak ka utara. Manggaleh sapanjang jalan, bajojo rumah ka rumah, sitara jo kacang goreng manjua, banang panjaik manjawek upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan, iduik pagi hinggo barisuak. Kok beko sampai di tujuan, diputa pulo kincia-kincia, dima tumbuah sima di siang, baranak mangko dibuai. Sadang samuik di liang batu, lai tak mati kalaparan, konolah kito manusia. Walau babagai parasaian, julu jalan mancari untuang, jarang kalah babaliak pulang, itu nan pantang anak rantau. Takana pantun didangau, sangkek maimbau bagubalo, Si Rasaik Sutan Malenggang babaju kasumbo lusuah maniti jambatan gantuang. Pado bansaik dibao pulang, eloklah rantau dipajauah, sabalah dulu mandeh kanduang. Taradok diri maadang, mancaliak urang ondoh poroh batundo pai marantau, baliau malengah sajo indak manggarik antinenyo. Mungkin dek alun marasai susah, iduik surang sabatang tongga, barinduak baranak tigo. Lai bana bakamanakan, masak bodoh tak namo tahu. Mangko ringan baban isi parau, malenggang bajalan surang. Konon pulo lai parak jo ladang dikanehi, sawah pusako digadaikan. Indak siapo mahalangi, awak ka mamak kecek urang, manggadang bakato dareh. Ditambah jo asia lapau di sinan ulu mato pitih, tampek bapuhun rang paburu, sinan tarapak lapiak koa, sabuang baliau juaronyo. Sudah pamilu nan partamo di tahun 56 manjalang tahun 58, angek nagari maso itu tagang badantiang jo wan banteng, Amat Husin juru janangnyo. Mambaleh sorak di utara, Dewan Gajah konon namonyo, simbolon mamacik tampuak. Di salatan gumanta pulo banamo Dewan Garuda, Nawawi pucuak pimpinan. Baimpun urang nan batigo mupakaik di Sungai Dareh, sinan talewa PRRI tandiangan pusat di Batawi, mamak disanggah kamanakan. Itulah maso bagolak kan. Surang gigiah, surang karengkang, baradu tuah samo tuah, ka parang juo tu agak. Adopun nagari maso itu ibaraik mamainkan alek, samo bagarak tuo mudo niniak mamak tagak maatur, nan jauah di layang siriah, nan ampia makanan saru, nan matah mulai dimasakkan. Pendeknyo salisiah basah, heboh sarupo labah pindah. Arok lai cameh pun ado, antah tuah antah cilako, tamu tibo dari Jawa, bunyi gandangnyo lah tadanga. Surang sajo nan tak piduli, mudiak lalu ilia tak singgah, tagak manyisiah-nyisiah surang. Sia tu urangnyo? Mak Adang. Lalu satahun kamudian, datang tantara barek sirah RPK namo pasukan Kopassus caro kininyo. Mairiang Diponegoro malantih Brawijaya sardadu hijau dari Jawa. Darun badarun kapa tabang manyerak tantara payuang, kalam lah langik dibueknyo. Dari lauik manyoso pulo bunyi mariam bak karuntuah ka masuak pasia bapaga. Ladaik manyonsong alek tibo, kok kato tantu bajawab, kok gayuang patuik disambuik. Mambaleh konon dari pangka basoka sato manyambuik sorak gereng putiah bauleh. Parang pacah cakak bamulai operasi badai banamokan. Kaja bakaja tangah padang, cido mancido di nan langang, bajelo mayik dalam parak, baserak darah tapi rimbo, cabuah lah bumi Minangkabau, bangkalai lamo basudahkan. Tansano sabuang bajanang, bawasit caro di bola, jokok dicaliak jalan main, saimbang baliak batimba, balabiah bakakurangan. Sapiak APRI dari pusat langkok sinjato barek ringan, punyo pesawat kapa tabang, urangnyo batuka-tuka. Dek tantara pihak mananti ado basuka paimbuahnyo sumbangan dari Amerika. Ditambah punyo galanggang labiah paham lekok jo liku tampek maintai musuah tibo. Itulah sabab karanonyo baradu cadiak strategi samo-samo mancari gelek. APRI manjago jarak, patroli bakaum-kaum, siang parang malam bajago, mako banamolah urang dalam. Tapi dek lawan mamacik santiang, awak pas bakapanjangan, balak anam takunci pulo, kandua main barek sabalah, akianyo urang mamutuih tu ka baa lai. Main abih, batu bakocok, parang sudah, sangketo abih, damai juo kasudahan. Mako ka tangah carano basa, samo dikunyah siriah pinang, salam basalam maso itu, kambali ka pangkuan Ibu Pertiwi, baitu bunyi saruannyo. Salamo pusat di dalam, urang kampuang bamuko duo, pandai-pandai mancari aman. Jo pusat baelok-elok, tapaso maangguak panjang, rasio pantang tasingik. Ka rimbo manyuruak-nyuruak, maanta nasi jo baka, kode isaraik babarikan, bilo masonyo operasi. Kan sano kamari indak, atau senjang barek sabalah, alamaik iduik ka sansaro. Lah musuah baliak batimba, ateh api di bawah baro, cobika hanguih di tangah. Tapi lain sipaik caro Madang, Sutan. Inyo bakawan jo urang dalam, jo ABRI galintin-pintin, komandan konco areknyo. Bukan hanyo sakadar itu, Mak Adang mambantu ABRI, banyak info dibarikannyo. Mulai dari jinih sinjato saat kutiko pambarontak mancari makan masuak kampuang, sampai mambari peta denah, basis jo kubu partahanan ataupun tampek panyuruakan. Sadonyo bocor dari Mak Adang. Ota di lapau mancaracah, gilo manyindia, mancumeeh urang lua sasaran gunciang. Kato Mak Adang, tinggi gabubu randah tikam, kukuak dareh paruik badampuang, keok juo kasudahannyo. Pangacuik gadang sarawa, nasi urang kampuang diampuahnyo, lah kanyang lalok bakaruah. Tangguang rasaikan dek kalian pambarontak, indak malu samalu nangko, lakek lah merek urang kalah, indak ka bangkik-bangkik lai. Mandanga kecek balampang-lampang, angek talingo urang di lua, sapakaik manjapuik malam, dicancang disaik-saik, dek badia tak ado nan pandeka. Arih jo bala ka maimpok, baliau makin marapek, laloknyo di pos tantara OPR jadi ajudannyo, angek lah tadah dari cangkia. Dek sayang jo kamanakan, nyampang kok utang babayaran, datang datuaknyo banasiak, dibari pitua jo paringek. Usah kecek tadorong-dorong, agak i urang ka tasingguang, indak pandeka nan tak buluih, Sutan, ado langik di baliak langik, awak hebat urang pun santiang. Mandanga pituah jo pitunjuak bukannyo tarimo kasih, malah baliau galak gadang, mangakah mamilin sunguik, malasau kato sombongnyo. Angku Datuak, kok iyo balangik di baliak langik, den nak ingin mancaliaknyo. Alun picayo dabu ombaknyo sabalun pasianyo kaliatan, Angku Datuak. Lai tau angku, dek urang awak ko kecek gadang, ota maruok, bagaknyo dalam barundiang. Tapi ma buktinyo? Alun den maliek kuciang mandi lai angku. Indak parnah dalam riwayat Minangkabau manang baparang bilo. Kacuali batakuak taki, batandiang mahadu kabau, dek ciluah mangkonyo manang. Jo Mojopaik manyarah kalah, komandannyo pai bajapuik, baambiak karang sumando, barajo kan di Pagaruyuang. Jo Aceh pun keok, bakukuak di Pantai Barat, saparo Minang dilutoknyo. Tiang bungkuak datang malalah, istana habih taparunnyo, baka jo camin taruih. Rajo ijok antah ka mano, sampai kini ndak pulang-pulang. Salamo bumi balantak, Angku Datuak, siliah baganti panjajahan, sajak di Rajo Sianggarai baraliah ka Rajo Sipatokah, kudian datang Ulando, diopor ka tangan Nipon. Lah mardeka, dijajah urang juo baru angku. Patuiklah punyo sinjato, basoka nyo namokan. Bakso ka manang, bakso ka iyo, bakso ka lamak. Alah picayo Angku Datuak tu. Sinan manjawab Angku Datuak, jo lunak kato mancucuak, mahunjam ka dalam jantuang, tanyo dijawab tanyo pulo. Hasan, lai koh Sutan tahu mangko kalah tiok baparang? Ayo, dek pangacuik gadang sarawa, kecek Mak Adang. Capek Angku Datuak manimpali, batua. Dek banyak gadang sarawa saroman pakaian Sutan kini, pandai mancacek mancumeeh, bajuang haram kok namuah, siko rusaknyo Minangkabau. Parmisi, ambo. Baliau pun pai. Kamudian, pado suatu kali parnah pulo Malin Saidi, urang tuo di dalam kampuang, ulama tampek batanyo, mambari nasihat jo pandangan, jauahkan sombong jo takabua, Nabi berang Allah malarang. Bak baro disiram minyak, caraco badaram-daram, kato maleceh marandahkan. Bakato Mak Adang maso itu, "Kok Buya ka bakatubah cukuik di surau di musajik, Buya. Dek urang bapangalaman, Buya tarimo singang sajo, maangguak-angguak mamahami." Maraso mandapek angin, kato nan indak dapek baleh, Mak Adang lalu malanjuikkan, "Buya, sajak dulu sampai bak kini tak den picayo ka guru doh. Wajahidu fisabilillah, tiok diadu, tiok kalah. Alun ka bara Buya kini lai doh dibandiang harimau nan salapan, kalah juo parang pidari. Yo ndak? Batua kecek Buya. Kok musuah di muko dapek diralah, disuok bisa dikaja, dikida buliah diburu. Nan rumik musuah di bulakang, asan manuhuak kawan sairiang, pangkhianat. Konon pulo labiah cilako musuah-musuah dalam salimuik, munafik. Urang ko wajib dikikih, darahnyo halal ditumpahkan, baitu sarak mangato, tingga di adaik mamakai tu. Mandanga kato kuncinyo, mancaliak antaan tungkek, agak mamper batin Mak Adang, kabek lungga pasangan goyah di muko nampak kaliatan. Tangah malam pukua 12, Mak Adang tasintak lalok, takana mimpi jo rasian, alamaik buruak tu agaknyo, cameh tibo gamang taraso. Lah labiah umua 40, alun langkahnyo nan tataruang, indak marasai takuik ganta. Tapi, sajak mandanga kecek Buya, tangiang nasihat Angku Datuak, raso tagak di simpang duo, ka taruih badan ka ilang, ka suruik awak kok malu, siko tatagun pangananyo. Alun sapakan antaronyo datang si Anaih babarito, komandan OPR kaki tangan. Katonyo, "Oh, Mak, pailah dulu, Mak. Ambo mandanga kaba saiah urang ka tibo malam isuak mambawo manjapuik Mamak." Memang batua kecek paja ko, iko malah ta-awia mimpi. Pihak dek Sutan Rajo Api bakeh anggota kompi masang alah mambuek kato putuih, mangirim ampek regu tembak, maambiak japuik tabawo, lubang kuburan lah bananti. Sabab mangkonyo sampai sinan lah patuik utang babayaran, ibarek manggatang lah balanjuang, caro mananai lah malimbak. Pangulu dibawo lalu, alim ulama balecehkan, cadiak pandai babalintangi. Kini dubalang nan ka tangah, tipak rang bagak manyudahi, parang bajoak lai batin. Jo basi mungkin dak talok, jo api raso ta-anguih, cubo rasokan biso timah, ujuang pelor piluru badia samo dicaliak makanannyo. Bapasan Malin Saidi, sabalun badia dilatuihkan, tikamkan dulu ka bumi, dari tanah asalnyo insan, ka tanah juo babaliaknyo, baitu putusan kaji. Adopun siapo Rajo Api, Mak Adang tahu paham bana. Urang bajehe lua dalam, saguru sapangajian, konco balangkin dahulunyo. Samo mamutuih silek kuntau, taralak sihalau ambek, sampai manamaik jo harimau. Manuntuik kinjak jangguik, samek samato ka dikaji dek basi, indak talukoi dek api, haram tahangusi, tak alam mambari bakaih. Tapi sajak Mak Adang baliak gagang malangga pituah guru, di siko jalan basimpang manampuah jalan surang-surang, surang suok, surang ka kida. Konon pulo tantang padusi, malasau marompak paga, manggatia siriah di gagang, itu nan larang nan pantangan. Diajak mamutiah kaji, inyo mamakai hitam juo, tatap ka setan mintak tolong, ka jin, ka antu-antu. Pangka manto lai bismillah, sudahnyo barakat la ilaha illallah, tapi hak Johong nan basaru namo dewa, malah ruponyo siriak nyato kapia lah jaleh. Sapihak Sutan Rajo Api, walau Mak Adang lah manyimpang, nan kawan tatap bakawan, raso bakarik badunsanak. Bialah nasihat tak didanga, anggan suruik baliak ka pangka, dandam indak, berang pun bukan, konon bamusuah dalam batin. Malah mandoakan nan satu, mohon pitunjuak diinsafkan, pulangkan salah ka nan bana. Itulah sabab karononyo. Laco urang baniat mamunah mambinasokan, baliau tagak mahampang. Sakik surang sakik baduo, baitu sumpah pasatiran ikara sajak dahulunyo. Tapi kini maafkan ambo kawan, baitu tekad Mak Rajo. Dek ulah manumbuak tabiang tak mungkin biduak dikelokkan, di siko Sutan balabuah rila ka nangok ka malayang. Baliak curito ka Mak Adang, mandapek barito saiah ado urang baniat buruak, tasintak insan di dalam, manyangkak bulu suonyo, tabayang bajah rupo guru. Salaruik salamo nangko, buek di ranah 10 Koto, di salingka kaki Singgalang, tak ado bakehnyo takuik. Alun galeh diago urang, tak buayo manulak bangkai. Antah kok aia baliak suruik, batawik bukik nan duo, sinan Mak Adang kok ka buluih. Mangecek baliau samo surang, sajak den lahia laki-laki sampai kini jantan juo, kok sabuik naknyo tarapuang, kok batu naknyo tabanam, pantang langkah baganjua suruik. Jangankan kalah ka dibaco, podo sajo lai tak rajan. Sabuang lapeh taruah maelo, manang lah sayah di ganggaman, baitu adaik maadang. Taradok Sutan Rajo Api, biapun Sutan Rajo Angek atau rajo sagalo rajo, samiang haram ndak den takuik, satapak alun den kasuruik. Nyampang ka lorok kok basuo, samo mananti karateh salai, sinan tantu meloyangnyo. Namun salampih nan daripado itu, Sutan, kok diulang urang ndak manyapuah, kok dibaliak-baliak bak mamanggang, takana rugi jo labo, mako taradok urang nan surang ko takuik bukan sagan, taraso tak mungkin lawan sakandang. Bacakak singo jo harimau samo batintiang, bakurasai jaleh tabangkai salah surang. Di siko bana tarumiknyo, manang bedo kalah cilako, manyumpah aruah dalam kubua, manga putiang malarak ulu. Baitu bisiakan batin, raso di dalam nan manimbang. Sajak sanjo bapikia kareh, indak takalok samalam tu, parak siang hari ka subuah, ayam bakukuak basautan, sinan lah dakek kato putuih. Pado awak lago jo kawan, elok diganjua langkah suruik, mangalah bukanlah kalah. Pagi-pagi ka rumah wali, mintak sapucuak surek jalan, lansuang kalua salangkoknyo. Maklumlah awak rang dalam, urusan capek salasai, kok indak kumandan mandaramnyo. Lalu bakameh hanyo lai, ringan tabao barek tingga, manumpang oto patroli manuju ranah Bukittinggi. Satibo bawah Jam Gadang terminal oto maso itu, naiak oto Sibuah Buali manuju ranah ka Pasaman, Rao tujuan sabananyo. Di siko ado bakawan tukang ubek propaganda, si Kancia panggilan urang, Kaidir namo aslinyo, bagala Sutan Pangeran. Siko maadang marauk. Walau lah aman samparono, tajarak jauah dari kampuang, tapi mangana iduik ka muko, apolah kakok ka diawai, siko tarumuak badan diri. Ka batani raso tak mungkin, alun marasai macik pangkua, manggaleh alun biaso, bamodal bapokok indak, marantau iko lah baru. Dek Kancia kawan satia, dibaok maadang bakuliliang, manggaleh manjua ubek. Basorak di tangah balai, pidato barapi-api, bak caleg sadang kampanye. Ubeknyo lua nagari, saincek pel dimakan, 1000 panyakik cegak. Dak lamak gadele tukang ubek, bapusu urang mambali, maadang jadi cingkariak, ditolong mambungkuih-bungkuih, disosok pitih ka tapi, pakan usai lalu bakameh, di lapau balapeh arak, siko salero bapuehkan. Alah sapakan duo pakan, lah abih caro-caronyo, raso angan ka lanteh pulo, takah lai tampan tabaok, modal kan indak gadang bana, Kancia sadio manajuni. Tapi ka dipangakan. Diliek pado nan lahia, pel jo kapsul nan bagaleh, tapi hakikat sabananyo seni pidato nan bajua, lincah mangecek nan paralu, main sulap maagiah urang. Iko bana nan tak manaruah maadang. Hah? Baso Malayu balepotan, istilah asiang apo lai, konon jo gaya panampilan. Usahkan ka bapidato, tagak sajo lutuik lah goyah, gamang mancaliak urang banyak, siko maadang tabedo. Lah biaso dek tukang ubek, indak lamo di satu tampek, abih sabalik belok panjang, kameh Pasaman bajalani, bararak lai ka utara, maadang maikua juo. Masuak ka kampuang Kota Nopan, taruih ka ranah Sidempuan, di tapak nagari ciek-ciek, dima balai, dima maraok, tibo juo di Padang Bolak. Marapek di Langga Payuang, Labuhan Batu nan batuju. Sapakan di Negeri Lama, di Jalan Melah Kota Pinang, ka Wingpot Aek Nagara, sampai di Kota Rantau Parapat, di siko balabuah samantaro. Dek Kancia bapangalaman, lah banyak kader didikannyo, tibo usulan dek baliau. Cubo maadang tagak surang, kini masonyo badikari, sajalan duo ka mapai. Sasuai jo lagak pambawaan, badan gadang tinggi malaua, mato tajam sunguik marantiang, nan cocok manggaleh minyak, ubek lamo ramuan kuno, langkok jo doa manto-manto. Tapaham bana dek maadang, suriah kanalah dahulunyo, konon pulo kecek rang banyak, indak guno pidato panjang, lagak jo gaya nan paralu. Mako dikumpua dilangkokkanlah sagalo macam isi rimbo, sajak nan dari bambu buto taruih ka manau rotan sonsang, aka bapilin bajarumek, kulik ula, kulik biawak, tulang tangkurak kambiang utan, sayang babi, sunguik arimau, bulu alang jo duri, gunjo, sisiak tanggiliang, sagalo macam. Sadonyo langkok tasadio. Ibarat saurang dokter maadang didandan disegehi, Baju hitam sagalo hitam, kupiah sampia ikua kudo. Aka baha malilik tangan, cincin nakiak sapanuah jari, dukuahnyo gigih batua. Kecek tak buliah baso awak, usah bakasan urang Padang, awak Malayu patah-patah, sabab galeh ramuan kuno asa dari Kubu Jambi. Adopun kasiat minyak dalam boto, tangka jimbalang setan-setan, tangka racun ilmu itam, ubek kuaik urang kilaki, sinyonyong minyak pakasiah, patah tulang jo salah urek. Pendeknyo, sugalo macam panyakik cegak di minyak Kubu Jambi. Caronyo, digosok di mano sakik, dikundang ka mano pai, pantangnyo jan talangkahi. Alah sabelok duo belok, maadang manggaleh surang. Ponten elok rapor tak sirah, sananglah hati guru kancia, muridnyo lulih ujian. Lah coga baadang kini, minum makan sarato rokok, teh talua sarapan pagi, indak bagantuang kanduak samang. Lah putuih bana agak-agak, yakin tagak indak ka bimbang, maadang ingin manjarak mancari daerah lain, kota kisaran nan batuju. Banyak pulo pakan di siko, di tapak balai ciek-ciek, Serbangan jo Air Joman, Pulo Rajo jo Simpang Kawek, tibo juo di Tanjuang Balai. Barakaik gaya panampilan, pokok murah minyak karambia, bumbu pamasak, barakaik gaya panampilan, pokok murah minyak karambia, bumbu pamasak campurannyo, nampak maurai bungo saku, kini lah banyak nan takana. Pado makan di lapau juo, cuci gosok ka tukang dobi, elok melah babini bana. Saibaraik batungkek tabu ka mastan, awih lapeh, panek taubek, ciek ditembak duo kanai, urek kandua utak pun aman. Mako dapeklah rundiang jo Sumirah, langganan makan salamo ko, jando kembang puja kesuma, bakeh padusi mandua kabun, umua manjalang 20. Satantang baayu nangko, badan sinta padek barisi, kulik nan tidak itam bana, muluik ringan garaknyo lincah, segeh lagak pandai mamakai, lasuang pipiknyo nan manggilo. Salasai nikah di Bunuk, 2 kilo dari kisaran, di situ kampuang alamannyo. Maadang manggaleh juo, urang rumah baliak balapau. Kadai kopi Nasi Ampera di rusuak Labuhan Oto, jurusan kisaran Tanjuang Balai, urang terminal langganannyo. Lah tabiak di anak mudo manjujai urang balapau, bukan sakadar bakucindan, main sindia kato baujuang, garah kudo kecek kida. Adang manggemai jo manggesoh, resek panja tangan bamain. Konon pulo jando talatak baanau di Paso Padan, sadonyo ingin nak manyigai. Salaruik salamo nangko pasa biaso dek Sumirah. Kok awak tagak di pasia dilembai ombak lah biaso, asah jan sampai diguluangnyo. Tapi kini barubah sipaik, dibari babateh baparinggo, awak kan alah basuami. Walau ramahnyo bak nan lamo, agak juo agiah saukuran, lapau rami laki ditenggang. Nan banyak lai nyo paham, tapi dek Ucok Cingkariak Oto tambah manjadi parangainyo, tambah disiram makin garang. Di pado suatu kali, maadang perai manggaleh ditolong bini di lapau. Si Ucok masuak manggalasau mintak kopi maambiak surang. Wakatu manyogok pitih tangan lia manggarayang, di muko mato maadang nampak sayah alang babega manukiak lalu manyemba tangga-tangga samek bajunyo. Lalu dituruik malah paja ko diagiah kato nasihat ijan balalu lalang bana. Tapi, bukannyo mamintak maaf, sagalo pakatan ka maadang mamaki bacarik-carik manantang marentak-rentak tuo bangka sagalo macam. Kalam pandangan sakutiko sagadang tumo urang dicaliak. Mako dek darah lah naiak ka kapalo, tabik suga bangkik simbaba. Ampia malayang tampa pangoknyo, untuanglah takana bana rugi malawan paja ketek. Sacapek bulam cotok disembanyo, lia paja tu nyo tundo kalua pintu takangkang di dalam lapau. Ndak lah lamo antaronyo tibo baduo gadang-gadang. Mato sirah muncuang babaun mahampang bakacak pinggang kalua kato maancam. Kok iyo awak jagoan ijan bagak di paja ketek, iko lawanan nan saimbang baru jaleh kalah manangnyo. Mancaliak galagaik urang tibo, maadang mamasang kudo-kudo, mato lia mancaliak garak. Sumirah mamakiak-makiak, urang di lapau baamburan sambia manonton dari jauah. Tibo-tibo tabang kurisi malayang bakeh maadang lalu disambuik tangan kida. Nan surang datang malalah mambae jo engkol oto. Baliau manggelek ringan balapia basi ka bawah tibo di meja balah duo. Sacapek kuciang malompek maadang tibo di lua mananti musuah manyarang. Baku ampeh cakak di laman nan ma nan datang kanai kaki malayok ka dindiang oto, nan di sampiang makanan siko mairiang sipak ka bulakang baru ka tagak tajilapak. Walau surang lawan baduo maadang tagak alih sajo musuahnyo alun dapek baleh. Urang tacangang bakuliliang nan bak manonton pilem kungfu sorak jo pakiak jadi ciek. Nan surang bangkik manyarang gaya boksen manari-nari, alun sampai tenju balabuah tangan maadang lah manyonsong inggok di pangka batang iduang. Darah mancucua baamburan sirah bajunyo tantang dado marangkak manjambo batu. Baru sajo tangan manggapai mahunjam tumik maadang, tapek ditantang tulang rusuak marawuang tak bangun lai. Indak tahu dari bulakang datang palaga kayu kasau bakabuik sampai di bahu. Jangankan sakik ka taraso kayu palaga patah tigo. Tibo mairiang ciek lai, kini iyo rantai disapunyo mandangiang-dangiang di udaro. Baliau semba ujuang rantainyo sentak sapintai lalu, tajaja mangutuik bumi dinanti lutuik nan duo baserak gigih di tanah. Antah sialah mangumando mungkin rambagak di terminal, datang baondoh mangaroyok bak anjiang raok di bangkai langkok sinjato surang-surang. Ado nan bulek basi pipa nan picak pambukak roda, ko nan pulo pisau jo golok padang kalewang bakilauan panen maadang maso itu. Tiok nan tibo kanai daram, nan dakek makanan tangan nan jauah jangkauan kaki nan ma nan buliah lari juo. Mako dek alun takadek Allah umua nan masih bapanjangkan, luko sagarih tak bakasan sahalai bulu tak nan gugua mukonyo tambah baminyak. Sampai tibo datang tantara jo badia mahalau urang sinan lah baru talarainyo. Sajak itu pacah barito ado pandeka tahan basi indak talok kanai sinjato. Urang lain nan dapek tuah kubu Jambi nan dapek namo, sabab tak ado urang nan tahu kalau maadang urang awak. Sungguahpun alah badamai basasi kapalo kampuang sureknyo tingga di pulisi, ati maadang sansi juo raso tacido di bulakang. Mako sapakaik suami istri lapau ditutuik di terminal, Sumirah baliak ka kampuang di Bunut manggaleh sayua maadang babelok juo. Tambah kayun manggaleh ubek makin picayo urang kuliliang. Merek lakek namo lah harum kini Pak Kubu tamusaua. Babaliak karajo lamo badukun mamanto-manto, mambokak sasaran silek muridnyo bamacam ragam lamo-lamo cayah manggaleh. Lamo-lamo cayah manggaleh lah acok tingga di rumah mananti pasan urang barubek. Macam-macam urang nan tibo. Ado dibiriang panyakik kulik, nan gilo barubah aka tamakan upeh jo racun. Nan kanai santuang pilalai nan ingin bakaturunan panyakik buatan urang, lai nan mintak pagaran diri ramuan untuak pakasiah asimaik tangka palasik. Pendeknyo, sagalo macam paminto, mintak tolong bakeh Mak Kubu saraiknyo indak barek bana. Lah iduik colok maadang kini. Dahulu lalok bakaluak, kini lah dapek bini mudo, sudah rancak sudaga pulo. Kapatang rumah pondok ketek, dindiang papan atok rumbio, lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atok seng balantai simin balistrik balampu neon. Radio ampek galombang, tepnyo barang bamerek, TV jo motor nan tak ado sabab memang alun kalua sepeda Arieli maso itu. Wakatu bajalan juo, lah masuak tahun 64, datang ujian labiah barek. Mungkin risiko dek urang bagak atau mambayia hukum karma akibaik parangai lamo. Tibo pasan dari Pak Mandua laki Sumirah dahulunyo, nak basuo bamuko-muko manjapuik barang tacicia inyo nan alun jatuah carai. Rasai madang. Adopun urang nangko, jagoan banso Madura, lah labiah 10 tahun manjadi mandua parkabunan. Sia nan tidak tahu, kalau mandua bukan subarang mandua, padek barisi lua dalam ditansi sapia namonyo. Si mandua nan surang nangko takato kejam ka anak buah, manakuik dek buruh kabun di lua saganan urang barutang pantang mambayia mamintak jo buku tangan. Mandapek pasan caro itu baputa utak maadang. Nan kato musti jawab kok gayuang wajib disambuik. Tapi nan ma lah jalan ka ditampuah mamiliah antaro duo, jalan pasa atau jalan marusuak. Iko nan ditimbang sahabih aka, kok nyampang itu jaleh, tak ado curito damai. Duo malam lamo maranuang manimbang bapikia kareh, sampai di malam nan katigo dapek garakan dari batin pirasat mambaritahu. Duo piluru tasadio, kok tembak partamo tak manganai, pelor kaduo manyudahi. Tapi nan main manantang manang, podo sajo lai tak rajan, kok konon kalah di galanggang, baitu tekad Mak Adang. Mako dibalehlah pasan jo pasan, ditakuak janji ka basuo, langkok jo hari jo tanggalnyo, sarato tampek jo wakatu. Lah tibo maso janjian, Mak Adang bakameh-kameh, takanak pakaian hitam, basandang saruang di bahu, cincin ka baha batanggakan. Hari Jumaik maso itu, hari nan elok palangkahan, dimintak izin ka Sumirah nak pai ka Simpang Kawek antaro Kisaran jo Kanopan. Salamo di dalam parjalanan, asyik mangana-ngana diri, mambangkik insan di dalam, diparapek paga di batin, paga lahia siap mananti. Turun oto merek serasi, Mak Adang lansuang ka lokasi lapau ketek di Simpang Tigo, tujuah langkah sabalun sampai, Mak Adang turun labiah dulu, sangajo maambiak jarak. Barayun langkah maso itu manuju tampek partamuan. Tiok tapak ado alamaik, tiok garak bamakna. Dari jauah nampak baliau, walau tak tahu sabalunnyo, tapi maliek gaya panampilan, mamandang bangun tubuahnyo, iko agaknyo Angku Mandua. Di dakek pintu ka masuak, mangangkang duduak di kurisi, kaki nan ciek ka ateh meja. Baju hitam tabukak dado, sarawa gadang hitam pulo tagantuang di bawah lutuik. Di dalam bakawih balang merah putiah garih malintang, sunguik taba matonyo sirah, abuak panjang sampai di kuduak, bapipa cangklong di muncuang. Sinan Mak Adang madok tanang mancaliak jo mato batin. Kok iko contoh barangnyo, raso tatampin taruah urang sapadan mulu jo ladiang. Dicaliak rawik mukonyo mambayang di garih kaniang, umuanyo ateh Mak Adang. Sinan tumbuah picayo diri. Den bali jaleh urang ko. Baitu bisiak nan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinyo, tapek antaro duo mato, sinan dibangkik panaruhan. Hai si gadabak, si gadabua nan manunggu bukik Sikabo-kabo, turunkan darah jantan ka jantuang aku. Turunkan basi karasani ka tulang aku. Turunkan angin limbubu ka napas aku. Kun kato Allah, fayakun kato Muhammad, arabikun katonyo aku. Baraka la ilaha illallah. Mako dirantakkan tumik ka bumi, putuih hakikat, maso itu maruntuah tali angoknyo. Kini Mak Adang manuju musuah. Lah dakek baradu muko, di sinan baru manyapo. Ingin jumpa sama Pak Mandor, di sini kami berjanji. Manjawab baliau maso itu, "Saya mandor yang kamu cari." Nan gaga bunyi suaro parau bak bunyi buluah pacah, Mak Adang takah ran takuik. Dari rambuik lalu ka tumik Mak Adang dipandang-pandang. Nampak di wajah roman mandua maleceh maanggap enteng. Sabab dicaliak bakeh nan lahia Mak Adang cando urang darai, baju kuma sarawa puda, kupiah lalu suah pulo. Muko kusuik barano indak, sunguik dicukua tak marato. Ngadoknyo manakua-nakua, mato lindok bakato lunak, persis bak wajah buruah kabun anak buah dalam parak. Sadonyo iko sandiwara sangajo ulah Mak Adang dalam maintai-intai tabah. Lalu bakato Angku Mandua, "Kamu lakinyo Sumirah, ya?" Sambia mamandang lantai lapau, tadanga jawab Mak Adang, "Betul, Tuan." Sataruihnyo batanyo jawab, ikolah bunyi kalimatnyo, "Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa?" "Tidak tahu, Tuan." "Kenapa kau kawini Sumirah, hah?" "Karena dia janda, Tuan." "Siapa bilang janda? Siapa?" "Dia itu istri saya, ditinggal buat sementara." "Saya tidak tahu, Tuan." "Bagus, bagus. Sekarang sudah tahu, bukan?" "Ya, saya sudah tahu sekarang." "Kau pernah kenal saya?" "Belum, Tuan." "Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari Bunut, tinggalkan Sumirah. Paham?" "Tapi, Tuan." "Ah, tidak ada tapi-tapian." "Iya, Tuan." "Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang, teken ini." "Surat apa ini, Tuan?" Surat cerai kamu, teken." Alun abih surek dibaco, pena diambiak dek Mak Adang. "Teken di mana, Tuan?" "Bodoh, di sini!" Sarupo urang tapaso Mak Adang maneken surek sasuai parentah mandua. Pangabisan di ujuang rundiang, jo hariak jo mambulalang Mak Adang diusia tagak. "Ayo, pergi! Cepat pulang! Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu." "Ya, ya, ya, Tuan, saya akan pergi dari Bunut. Maafkan saya, Tuan." Di saat katiko itu, Mak Adang maulua tangan ingin basalam minta maaf. Sambia malengah masang rokok, Angku Mandua manjawek salam. Salam bukan sumbarang salam, salam babiso nan balapeh lakek gayuang siuntuang sudah. "Rasayang," kato Mak Adang dalam ati. "Ikolah bana nan den nanti. Tangan taelo mayik tingga, den agakkan indak balabiah 3 ari panjang umua ang." Indak tarago minum bagai, Mak Adang bagai pai, tinggalah Mandua jo urang lapau. Mungkin dek sadang ka balaku atau kok iyo sampai aja, indak maidok sakik damam tadanga kaba Pak Mandua. Baliau dahulu dari awak mati di dalam kabun gatah sadang mangawal urang gajian. Ari Sinayan maso itu, 3 ari sudah basalam. Baliau maraso paniang tagolek maharang-harang. Muko hanguih harang tangangu bakaruah maragang nyawa. Dari satiok alih bulu maringek kalua darah. Alun sampai ka rumah sakik, angok putuih di dalam moto, innalillahi Angku Mandua. Sasampai di Katarina, rumah sakik parkabunan, dotor baguluik mamareso. Hasia otopsi rumah sakik, baliau mati mandadak dek dapek sarangan jantuang. Lain dotor, lain dukun. Manuruik pandapek dukun Jawa, dicaliak tando-tandonyo Pak Mandua kanai angin duduak manyasak masuak ka jantuang tapakok sagalo pori. Antah nan ma kolah nan batua, nan nyato Mandua lah jangkang, Mak Adang galak bagumam. Baitulah, Stang, drama singkek carito Mandua di serial kisah Mak Adang urang Bagak di Agam Baruah. Dek elok nasib mairiang, tiok bajoak tiok manang, rasaki murah marandah, timbualah sombong jo takabua. Indak nan gadang dari baniah, indak nan tinggi dari pucuak, awak nan santiang di dunia ko. Itulah inyo Mak Adang, urang bangkang bungkuak sajangka, indak tadidik basikola, pangalaman jo masarakaik itu nan jauah maha bana. Konon pulo amal ibadah, sumbayang sakali haram, puaso indak sato-sato, apo pun lai bakaroban manuruik wirid pangajian takziah kamatian. Padohal kalau nyo sadar, kini lah maso kutikonyo maingek mangana Tuhan, umua samakin laruik juo, doso lah banyak tapabuek. Antah bilo datang pitunjuak, pandai basyukur jo nan ado. Walaupun tagak mambulakang, Allah basipaik rahim juo, kasiah sayangnyo tak tabilang. Contohnyo macam kapatang ko. Lamaran manjadi mandua ditarimo dek pihak APAM. Maskapai Ulando dahulunyo, kini lah miliak nasional. Itu dek jaso urang sakampuang, pagawai tinggi parkabunan, Bustamam namo baliau, asisten resor Kisaran di sinan kantua gadang. Barakaik nilai pangalaman, urang Bagak indak bacacek, tapek di bidang kaamanan. Salasai pamaresoan, Mak Adang resmi ditarimo manjadi mandua kabun karek. Duduaknyo di Pulau Mandi, buliah rumah jo fasilitas, gaji gadang, catu pun dapek, pindah Mak Adang laki bini, rumah di Bunut basewokan. Apo jo lai? Ibaraik bamain layang-layang ko mah, Stan. Hari elok angin salasai, tinggi saabih gumpa banang, malenggok di langik ijau, tagak tali di baliak awan, sayuik tadanga danguang-danguang. Di maso kutiko itu, di pangka tahun 64, Mak Adang mulai batugas. Sasuai jo kadudukan, baliau rajin bakarajo, mangawas, manjago buruah. Kok ado nan indak masuak, nan maleh sagan manderes, pulang sabalun wakatunyo. Atau kok gatah diselewengkan, mangkuak-mangkuak dicilok urang, manjago kasir jo karani kutiko hari gajian. Itu manjadi tangguang jawab, mandua manangguang risikonyo. Baitulah, Stan, wakatu bajalan juo, Mak Adang tambah bakibar, pontennyo elok di ateh, dari bawah puji mandatang, mandua elok, buruah pun sanang. Gaji sabulan duo kali, pitih dapek, kain diagiah, bareh susu, gulo mantega, barubek ka dotor perai. Baitu mewahnyo maso itu. Alun sabulan dinas, Mak Adang mulai didakek-i dek pihak SBTI, organisasi buruh kabun, onderbau Partai Komunis di bawah Aidit maso itu. Untuak mahimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai, paranan mandua dibutuhkan. Itulah sabab karanonyo Mak Adang dalam binaan diundang dibari kursus di kader jo panakaran tantang ajaran proletar. Kamudian dibari pangkat diagiah angin sarugo. Beko ka datang wakatunyo tanah kabun dibagi-bagi, maskapai rakyat nan punyo. Dek awak butuh sambilan tak paham mukasuik urang, tamakan rayuan partai, Mak Adang maangguak sajo. Dek pihak pimpinan buruh paham bana kelas Mak Adang, urang nan tidak basikola jadi mandua modalnyo bagak. Nan paralu diparambiak pangaruah kadudukannyo mahalau mairik buruh. Tapi baliau indak sadar. Awak samisa anak pipik makanan anggang nan bacotok di siko bana tarambaunyo. Bak si pontong mandapek cincin gadang hati, kambang arabu kini mandapek pangkat baru. Jadi komandan di barisan, duduak di kantua paliang muko di bawah lambang palu arit. Baitu pun dengan Sumirah, daulu bibik rang panggiakan, kini lah ibuk imbauannyo. Awak sato jadi panguruih, katua dua digaruani, laki bini samo binguangnyo jadi kudo palajang bukik. Mak Adang gilo jo pangkek, Sumirah mati karancaan, isuak rasaikan akibaiknyo. Tapi walaupun nan bak kian, tak dapek pulo disasali, sabab di zaman samaso itu manjalang Gestapo ka malatuih, sikon di tangan rang PKI, Mak Adang tabaok endong. Sairiang putaran tahun, pulitik samakin angek, PKI di ateh angin. Mak Adang batambah sibuk karajo mandua atau bulakang urusan partai nan paralu. Cah rapek, cah barisan taundang ka kabun lain, opembar jo rapek umum, bahundoh ka tanah lapang mandanga propaganda. Di pihak pimpinan kabun indak jadi masalah bana lungga disiplin maso itu. Ampia kasado komponennyo lah hanyuik tabaok aruih mabuak pulitik ateh bawah. Kini nan sirah nan kuaso, buruh ibaraik itiak sawah manuruik kama tinggalan. Mako tibolah saat jo kutiko bangkak pacah bisua malatuih. Patang Jumaik malam Satu, tapek di tanggal 30 bulan November 65, Kolonel Untuang bapidato, kabinet baru dilewakan batuka tangan pamarentah. Tujuah jenderal badabiahi, mayik batimbun masuak sumua, lubang buayo jadi sasi. Gamuruah sorak dalam kabun. Mamatah buruan rang PKI, buruh baurang manang parang, raso di bibia tapi cawan. Tapi indak lamo, Ustaz. Alun sahari antaronyo babaliak awah panabangan. Jago tantara di Batawi, Sarwo Edi pacik komando, Suharto di bulakangnyo. Akibaiknyo apo? Mulai samanjak dari pusat taruih ka bawah ka daerah sampai ka kampuang dusun-dusun, urang PKI ditangkok-i. Anggota buruh SBTI, Gerwani, Pemuda Rakyat, Lekra sagalo macam, pendeknyo asa hangik baun kamunih dicakau sadoalah. Di tampek resor Mak Adang mulonyo tanang-tanang sajo. Kudian baru bagarak, sapu barasiah diasahan, kisaran basisnyo bana. Tantang diri Mak Adang tapana tabengak-bengak ibaraik ruso masuak kampuang, ojok mudiak lompek ka kida, indak tahu apo nan tarjadi. Tantara salisiah basah, pulisi lah main tangkok, dibantu hansip jo pamuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah, barisan Banser dari NU, barikuik Pamuda Pancasila, sadonyo galinsam-pinsam mancari urang PKI. Sinan baru Mak Adang tahu dirinyo dicari urang, kini awak jadi buronan. Lah banyak nan bacakawi, tansi sasak pinjaro panuah, batumpuak di balai rakyat, sinan bakuruang bakandangkan samisa kambiang ka karoban. Sacaro maandok-andok bajalan marusuak-rusuak, bak maliang Mak Adang masuak rumah. Sagalo paragaik nan paralu, kain baju ala kadarnyo, ameh jo pitih dikamehi, barek tingga ringan tabao, laki bini lari ka Bunut. Samalam di rumah tanggo tidua nan tidak lalok amek, cameh gamang takuik pun ado, rusuah nan tiok alai bulu, raso dikaja bayang-bayang. Mako mupakaik urang baduo, ikolah bunyi kaputusan. Subuah buto Sumirah pai manuju rumah uaknyo etan di ranah karasaan. Sinan manyuruak ilang-ilang, usah tabaun tacinoi, nyampang kok sampai kanai tangkok, ijan diarok iduik lai, mati tabangkai tak bakapan. Antaro Mak Adang jo Sumirah barila-rila, lahia batin tangih taserak di tasiun. Bapisah sakali nangko, antah basuo, antah indak. Karangkan diri surang-surang, nasib diganggam tangan Allah, kok untuang batamu juo. Satantang diri Mak Adang bakirok pulo dari rumah, dikapik buntalan ketek manuju Labuhan Ruku ka rumah bakeh muridnyo. Niaik mukasuik dalam ati manompang batampek tingga, dek urang nan ditapati manulak batarang-tarang, takuik talibat kanai cemo. Pagi-pagi malantiang pulo di jalang rumah Pak Ngadimin, aluran ipa jauah ampia, samo sajo sambutan urang. Elok Sutan indak di siko, ambo takuik tabawa rendong. Kini nagari sadang angek, siko razia tiok malam cari PKI jo Gerwani. Kama pai, kama tausia, tiok pintu, tiok batutuik, kama lah badan ka dibaok. Jalan siang paruik badampuang, sabalik urang maintai, rupo tak mungkin marubahnyo. Kalua malam apo lai, razia satiok simpang, pondok rundo sapanjang jalan, ko jo lah ko jo. Di tapi pimatang banda sambia mamandang aia ilia, Mak Adang duduak maranuang. Mangana maagak-agak mambaco tulisan nasib, barulah paham hakikatnyo. Kini lah tibo kutikonyo, rasonyo bagak tak paguno saat pandeka tak tapakai. Mungkin di siko parantian, api padam puntuang pun anyuik, badan bararak ka narako. Kini ko dalam buronan, sapandai-pandai manyuruak, salamo-lamo mahilang, akianyo tatangkok juo. Mak Adang dapek dek hansip diarak sapanjang jalan manuju ka pos parjuangan. Di tangan bilanggu lakek, sipak tarajang balayokan, sonta inggok palaga tibo. Lah sampai di balai rayat, tarago indak batanyo, batundo ka biliak kalam, sampik tamuek surang-surang. Duo ari lamo bakuruang, ari katigo bapareso. Sinan mangaku taruih tarang, inyo lah mandua pulo mande wakia katua SBTI. Tapi sakadar pai-pai, Pak, tak paham apa tujuannyo. Indak ado niaik di hati malawan ka pamarentah, apalagi ka mambarontak. Walaupun baibo-ibo bakato manyambah-nyambah, indak mangurang maringani, ciek tanyo, ciek tarajang, alun manjawab kaki lakek, taruih sabanta dilambuiknyo. 2 jam pamaresoan, lapuak lapak makan sipatu, ganti baganti tinju tibo, rokok iduik masuak ka iduang, ragam asapan batarimo. Tapi, Sutan, bukan Mak Adang banamokan kalau mangaluah kanai asap, sipak bak raso langau inggok, rotan jo manau tak mambakeh. Sadang rantai sirah bapanggang, disandang di padukuahnyo, konolah api puntuang rokok, diam lai bak uduang kuciang. Walaupun indak taraso di muko cando kasakitan, mamakiak marawuang-rawuang, mahaduah mamintak ampun, bapurak-purak pansan bagai. Sabab alah dek baitu, nyampang tabokak pacukian, awak kebal tahan sinjato, gadang akibaik jo risiko. Urang iduik banyak akanyo, urang mati banyak kiramaik. Langik indak panuah jo bintang, lauik indak panuah jo ikan, untuang ka malang buluih juo. Ampia sabulan di tahanan, badan lah hariang kurang makan, baun hangik bak konciang kudo. Adang sahari duo hari, ado nan tiok tamu tibo dijaja jo buku tangan. Pupuah dek kalian, kecek Mak Adang dalam ati. Kini baliau bapindahkan ka kandang paliang bulakang, sabalik kawek baduri, rapek paganyo, pangawalan ka lari kama ka lari. Ikolah tampek pangabisan dek urang-urang tawanan nan alah mandapek surek merah, tingga manunggu pambantaian. Salamaik jalan, Mak Adang. Tangah malam pukua 12, tibo panggilan rang babadia, naiak ka oto surang-surang. Namo Mak Adang nomor 39, banyak rombongan. Tangan takabek ka bulakang, jo kaki batundokannyo di dalam basusun saka. Walau indak dibaritahu, lah paham nan ka tarjadi, itulah sabab karanonyo heboh bak bunyi kamatian. Nan manangih maimbau mandeh, mandangkuang-dangkuangi dado, ado pulo mangucap panjang, basikia mangana Tuhan, lai nan abang dareh-dareh, Mak Adang haniang tak babunyi. Samanjak naiak oto tadi, muncuangnyo bagarak-garak, antah apo baliau baco. Sinduik roda baputa, pangawal malompek naiak. Oto barinsuik jauah juo manuju ranah kaki bukik di rimbo di pasawangan. Sinan mananti juru tembak, agojo pancabuik nyawo, badia bakokang di tangannyo. Datang parentah maso itu, "Semua turun!" Satibo sampai di bawah, dihalau ka tapi tabiang, mahadokkan dindiang batu di muko bangarai dalam, indak tarago bakumando, badarun bunyi piluru manggaga di malam buto. Sadonyo rauk ka jurang di bawah kaleso peso, sudah itu hanyuang tamaik mati. Pagi manjalang subuah masuak, di antaro tumpukan mayik, ciek bagarak manggurayok, lalu duduak taruihnyo tagak bajalan mailia banda. Sia tu? Mak Adang. Heh, Masya Allah. Mak Adang babaliak iduik. Jalannyo gagah. Hah, nyampang tansano dipareso, badan barasiah tak bacata, sahalai rambuik tak nan gugua. Mulus. Apokoh sabab karano itu? Apokoh sabab dek baitu? Antah. Antah piluru ndak manalok, antah maleset makan pelor, atau jangek baliak batawik, antah. Nan nyato nan kajadian wakatu badia malatuih baliau sato tarawok samo batimbun jo nan banyak. Tapi urang mati inyo salamaik, lah aman baru kalua marangkak malereng tabiang manuju pimatang banda. Hari lah tarang-tarang juo, Mak Adang bajalan taruih manuruik aliran banda. Tibo di lubuak tapi sawah, baranti mancuci baju sirah dek darah urang lain. Salasai mandi bakusuak, bajalan-jalan juo lah tibo di tapi dusun. Sinan basobok anak mudo, mukonyo nampak kacamesan. Sasudah tanyo batanyo, baliau mairiang pulang naiak ka pondok paja cakoh. Bapaknyo sadang tagolek, kaki bangkak, badan lah itam, ulah dek biso, ulah sendok, dukun jauah sabalik kampuang. Mak Adang datang manamai. Nyo tampuang salero janiah, sasudah ditakan langik-langik jo tapak ampu jarinyo. Jo itu dicabuik biso, kini lah cegak samparono. Gadang ati saisi rumah, baliau disanjuang-sanjuang. Tigo ari manjadi tamu, badan segeh, paruik pun kanyang, pitih dapek baka tabawo. Mak Adang parmisi pulang, tarimo kasih Bapak Kubu. Kini barubah panampilan. Sunguik dicukua licin, kapalo dibolak abih, batungkek manau saruweh, langkok jo kaco mato itam, marepe jalan manapi. Di pado suatu patang, Sahrial, komandan Kokam pasukan Muhammadiyah, musuah gadang urang PKI, tingganyo di Simpang Anam di ranah Kisaran Timur. Baliau mandapek tamu urang buto mintak sidakah sinan maota panjang leba. Baganti-ganti bakisah samo batuka pangalaman, akhianyo bapaguik-paguik malapeh rindu jo taragak. Memang patuik, Sutan, si buto guru sileknyo bakeh manuntuik bala diri, iyolah Pak Kubu urang imbaukan Mak Adang nan sabananyo. Adopun Sahrial tahu nasib gurunyo, namun tak dapek tolong bantu maagak namo dalam korok. Kini ko jadi barubah, walaupun bamusuah ide, tapi antaro guru jo murik tabuhua hubungan batin, masonyo mambaleh jaso, ditambah raso bakampuang urang salabuah satapian jadi rasio salamo ko. Bukan pulo manolong musuah, sabab mandua tabilang mati bacoret namo di buku hukuman alah bajalani. Mako kini, lah saminggu manjadi tamu Mak Adang lalu dianta ka ranah ka Tabiang Tinggi, sikolah tampek samantaro di rumah mandeh dek Sahrial. Salasai surek manyurek dilapeh sarato ongkoih, Mak Adang barangkek ka Balawan manompang kapa batang ari manuju Kota Rambatawi. Salamaik jalan, Mak Adang. Partangahan tahun 67, Mak Adang mandarek di Jakarta, mandapek ka Petamburan, basuo rumah nan dicari, alamaik diagiah dek Sahrial. Mulo-mulo urang curiga cando manulak jo karenah. Tahu alun kenal pun indak, basuo iko lah baru, patuik rang anggan manarimo. Tapi sasudah surek dibaco, barubah sikap baliau, basuko baramah-ramah, babaso jo muluik manih, sajuak ati Mak Adang kini. Adopun baliau nangko konco palantin dek Sahrial sangkik di Medan dahulunyo, si Adek namo panggilan, anak rang ranah Lubuak Aluang. Walau bukan urang sakampuang, lain daerah tampek asa, namun lai CBA juo. Kabatulan samo sasuku, karik lah raso badunsanak. Ditambah pasan di surek aluran mamak dek Sarial, inyo lah mamanggia Mamak Purwo batambah dangok pacik ulu. Indak lamo makan bataguah, tibolah niaik bausawo manyambuang iduik tiok ari. Dicaliak-caliak ka pasa, disilau ka kaki limo, manggaleh batu nan taragak. Lalu disimak rang mahasah caro mamasang ikek cincin taruih banilai baharago, raso-raso kalantehangan mantaplah ati nak manggaleh. Barakaik bantuan modal ditambah siso ongkoih kapa, mako pailah baliau ka Rawa Bening di ranah Jatinegara sinan pasanyo batu cincin. Dibali sagalo duo batu akiak murah harago, ginyang Suleman limo manih, sepah jo nilam jo lumuik merah, siam merah dalimo, mato kuciang jo pancawarna, kalimaya sagalo macam. Kalau piruih jo bulu safir atau zamrud sarato robi bukan ukuran kaki limo. Kok ado barang manaruah itu palasu barang suntik nan paham tukang batu sajo. Bamulai taraso cangguang, tapi dek lai dibawo ati lamo-lamo tabik lah candu, kini lah paham abeh bana. Lah manaruah roda sepeda pamuta mato gurinda, mahasah mambantuak batu, mamoles jo pasia intan sasuai mintak kandak urang. Alah satahun manggaleh batu di kaki limo toko Cino di rusuak Pasa Rawamangun, ulah dek acok pangusiran pindah manatap di Mayestik tapeknyo di Taman Puring. Dek musuah banyak gadang-gadang pindah pulo ka Pasa Rumpuik di siko lai sabulan. Bararak maadang ka Gorogol, ka Cipulir jo ka Ciledug di sasau ranah Tangerang. Akienyo ka Tanah Abang di siko nan lamo bana. Di trotoar sapanjang jalan salampih Pasa Auri kini lah jadi taman kota, siko maadang ka sampangnyo. 3 tahun manggaleh batu, hasianyo ampek-ampek salapan dapek sakiro ka dimakan. Namun sungguah pun nan baitu, dek usaho cucua karingek rasaki halal barasiah taraso bana barakaiknyo. Hati sanang batin salasai aman santoso parasaan. Kini mangontrak rumah petak dalam bilangan Jati pulo. Tapi stan, walau indak basaok dek angek kota Jakarta maadang raso kadinginan lalok jo guliang tiok malam. Salaruik salamo nangko salasai sajo jalan bendi. Di ma lapa di sinan makan lapau warteg sapanjang jalan lapau urang awak dak tagagai. Kain baju tingga mamakai bibik subalah mancucikan langganan bayia sabulan. Nyampang taragak nak bakuruang malompek sajo ka Bongkaran atau ka PI Pajompongan pokok murah bali baincek. Tapi kok dikaji dipapa bana dietong biaya tiok bulan, mungkin rancak babini bana manang juo bali balusing. Antah memang iyo ka jodoh, cocok rundiang putuih etongan jo jando baranak tigo si Ayuk tukang jamu gendong asa nan dari Pakalongan, jo iko maadang kini. Salamo barumah tanggo agak santai iduik maadang lah acok perai manggaleh. Apolah sabab dek baitu, dek bini pandai bakureh tajamin balanjo dapua, tingga mancari uang lampu bali rokok minum di lapau atau pambayia sewa rumah. Karajonyo siwik jo kode mancari angko nomor BT. Wakatu itu sanang bamusim SDSB alun dilarang jadi proyek pamarentah. Disangko bakoa juo takana ampok jo dadu, di siko bana tarambaunyo maadang mulai tapuruak. Iko karajo mahabihkan dak dapek main bakicuah, siluah jo cadiak dak tapakai. Nyampang kok takok-takok manggih, bawah ampek tingginyo tujuah, iko manembak dalam kalam dari 100 manang ciek gilo marintang angan-angan. Ulah mandanga bisiak kawan sasuai pulo jo rasian dijua murah batu cincin, lamo-lamo galeh tauncang kini lah tingga kotak kaco. Mulai pamberang pamburansang main tampa main tampeleng, kok talaik nasi talatak mintak rokok tak kunjuang buliah piriang tabang galeh malayang. Sia lah urang nan ka tahan. Awak payah mancari pitih, laki manganggur kejam pulo, si Ayuk pulang ka Jawa sampai kini tak baliak-baliak. Mungkin dek utak kalang kabuik, pangana susah bajarumek, tambah bagadang tiok malam, Mak Adang lalu jatuah sakik, tensi darahnyo 200. Allah. Ka pai ka rumah sakik atau dokter praktek umum bapitih indak di saku, utang ka lapau lah balimpik, sewa rumah manyasak juo ka dariak-dariak tangkuraknyo. Mako disasok sajo saladari, daun pokek, daun balimbiang, bawang putiah sagalo macam, usahkan cegak makin laruik, kini lah paniang-paniang pikek. Kopi manih indak baranti, sambanyo baragam juo, adang teh talua disosohnyo. Akianyo ampa darah tinggi, lah duo hari nan tak duduak. Tangah malam pukua 12, baliau taraso kaia, lalu marangkak ka bulakang. Baru masuak ka kamar mandi, tasanduang di tali timbo, tacilapak di lantai sumua. Lah agak lamo antaronyo dicubo-cubo sirinsuik, tangan diambo tak manyampai, kaki lah barek dilangkahkan, indak ka sia tak tolong. Sinan bagaluang sampai pagi, hinggo datang nan punyo rumah niaik managiah uang sewo. Baru tatangga badatangan ditetiang ka tampek tidua, badan layua sabalah kida, muluik pencong liua babuyah, mangecek tak jaleh amek. Ruponyo baliau kanai stroke tu tangan. Dek bidan sabalah rumah disuntik dibari ubek, dek lai dapek nan ringan, bisuak tagak-tagak raok manete di tapi dindiang, makan dianta-anta urang. Dek warga bakuliliang rumah dilaporkan bakeh RT, ado urang Padang jatuah sakik, bini lari pamiliak indak, kini tabariang surang sajo. Dek Pak RT urang peduli, kabatulan urang awak pulo, dianta ka rumah sakik, dirawat, dicipto uang pangka potongan warga. Lah sabulan lamo dirawat Mak Adang, baransua cegak, lah buliah barawat jalan saking sakali 2 minggu. Tapi rekening alun babayia, ditahan dek rumah sakik. Walau ditolong surek musikin, harago ubek tatap dibayia, RT tak mungkin malunasi. Sasudah si Adek dihubungi urang tapatan dahulunyo, baliau manulak pulo, indak sanggup mambantu surang. Mako sasudah dipikia-pikia, tabiaklah aka dek si Adek mancari katua dagang urang sakampuang jo Mak Adang. Tingga baliau di Bekasi, bagala Katik Sampono. Pihak Mak Katik tuo dagang lalu dibusuak dipanguruih batamu muko jo Mak Adang. Di sinan baru katahuan Sutan, si Hasan Tabuah malah kironyo urang jelatang di nagari, kacang miang di dalam kampuang, banyak dosonyo ka urang awak. Itu sabab balapeh tangan organisasi kabaratan. Antilah diuruih pulo sambuah nan lain, ka ditolong bia nak masuak panti jompo. Siko si Adek manimpali, "Kok angku indak basadio, bialah ambo nak baiyo jo pihak panguruih PKDP, mungkin kami urang Piaman bisa mambantu jo biaya manolong mangaluakan." Mandanga rundiang sapatah ko, tasentak jiwa Mak Katik. Mako, jo pitih pribadinyo Mak Adang dikaluakan, diajak dibawo pulang. Dek Mamak Kadi Sampono, tuo dagang bapangalaman, urang kayo suko dimakan, Mak Adang dipabasokan. Makannyo diawasi, disuruah terapi olahraga, ubeknyo diagiah taruih. Lah lamo bakalamoan, baliau batambah cegak juo, kini lah ampia samparono. Kok muncuang babaliak luruih, mangecek lah jaleh bana, namun tangan bapangku juo, bajalan kaki maleo. Kok diliek dipandang-pandang, dibandiang jo nan dahulu, jauah bana parubahannyo. Gagahnyo tak ado lai. Sumuik kulai, mato lah kuyu, kecek guyah lamo ka sampai, pancangang madok ka mana. Indak sajo batang tubuahnyo, mental pun lari pasangan. Punah Mak Adang nan saisuak, kini Mak Loyo nan sasuai, loyo lua, loyo di dalam. Kok dulu manga mangecek, jo basi haramnyo luko, ditembak indaknyo mati, panyakik pandai mambuek, awak pulo datang maubek. Tapi kini lah, kok iyo lai santiang, cubo ilakkan gayuang Tuhan. Baru cingkunek banaiakkan, rabah batahun dibueknyo, punah sugalo paduniaran, rasaikan Mak Adang. Sabagai urang disantuni, Mak Adang pun tahu diri, nyo mintak lalok digarasi ka ganti satpam jago malam. Disapu sarok di laman, disiram bungo patang pagi, atau mambukak manutuik paga, malap oto sarato motor. Mulai baraja sopan santun, heriang gendeang jo baso basi, taratik laku parangai, itu bama bapakaikan. Sahinggo kaluarga Mak Katik, sarato tetangga kiri kanan, gadang kaciak tuo jo mudo, sadonyo sayang jo Mak Adang. Adopun Mak Katik nangko urang tuo tampek baiyo sesepuh di lingkuangannyo, baliau pun pangurus masjid, jabatan wakil ketua marangkap di bandahara. Itulah sabab karanonyo usul baliau ditarimo mangganti Garin jo Mak Adang nan lamo mintak baranti. Mak Adang pun tarimo suko, lamo bana iduik manumpang raso manyeso urang bana, tarimo kasih Angku Katik. Kini lah pindah ka musajik. Babiliak bakamar surang, kompor lai paragaik cukuik baliau batanak makan. Karajonyo indak lah barek, patang pagi mambantang lapiak, manguras tampek bauluak, manyapu lua jo dalam. Satiok wakatu masuak, mek lah siap dikontakkan 10 minik sabalumnyo, kaset mangaji lah baputa manunggu muazin datang. Wakatu wirid pangajian, baitu pun ari Jumaik, Mak Adang agak repot, konon pulo bulan puaso, maso tarawiah jo tadaruih, apo lai malam takbiran, sibuk. Hah? Walaupun maleo-leo tangan nan kida basusukan, tapi mantap barasiah karajonyo, rajin jo gigiah nan tapuji, luruih jujur nan takato. Kok ado barang katinggalan, biapun tarompa solop Japang disimpan, disalamaikkan. Konon pulo pitih di kotak, asia celengan bakuliliang, cukuik etongan samparono. Itulah nan manyababkan jamaah ibo jo Mak Adang, acok diagiah urang pitih, dizakat, disadakahi, talabiah di hari rayo. Pitih dapek, saruang dibari, kupiah jo baju koko, alah baloji tangan bagai. Alhamdulillah. Lah labiah satahun jadi garin, marbot kecek rang di sinan, raso tanang jiwa di dalam, salasai utak pangana, barasiah mato batinnyo. Pado awa mulai karajo hanyo samato cari iduik, manggaleh raso tak mungkin, mangemis paik rasonyo, ka pulang nan indak bana. Kok indak ditolong dek Mak Katik, lah jaleh pauni kolong, manete manatiang sayak, manampuang salo-salo oto. Tapi kini ko, Sutan, salain iduik dijamin, sadonyo ditangguang urang. Ado hakimah nan mandatang, iko nan Adang suko bana, yaitu hati tanang, jiwa nan lapang, salamo rajin baibadah, mandanga caramah pangajian, puaso sunat Kamih Sinayan, sumbayang tahajud tangah malam, sumbayang duha pagi ari. Rahmat ikolah nan tak ternilai. Alhamdulillah, ya Allah. Tarimo kasih ka nan manolong. Tiok malam manjalang lalok, sadang hanok urang kuliliang, Mak Adang maranuang surang. Adang manangih sadu-sadan, lah basah kalau ngulunyo mangana doso salamo ko. Makin acok mandanga kaji caramah buya di musajik, tambah kucuik tali jantuangnyo mangana-ngana iduik ka mati di akiraik baa lah isuak. Dietong indak taetong, dibilang lah banyak amek, doso lah banyak tapabuek, tak mungkin barampun lai. Manuruik surah guru-guru, bia sagadang bijo bayam dapek ganjaran pambalasan urang manuntuik pambayaran. Isuak ari di padang mahsyar tampek naraco jo timbangan lah nyato barek ka kida. Manampuah titi jambatan sarambuik di bala tujuah tampan badambun ka narako. Nauzubillah, masya Allah. Kini mambayang tampak jaleh tumpuakan doso salamo ko. Bara gadang durako anak, mandeh kanduang maragang nyawo, anak dilapiak judi juo. Nampak-nampak di ruang mato rando di gadih tainayo, ulah kaji gasiang tangkurak. PRRI dibantai api, informasi dari Mak Adang. Pangulu imam jo katik dileceh dicumeehkan. Pareman patah-patah kanai kakinyo di terminal. Angok pak mandua nan malayang kanai gayuang si untuang sudah. Itu baru hubungan kaitan jo manusia. Dikana pulo doso ka Tuhan, sumbayang indak marasai, puaso sakali haram, ampok pamenan tiok ari, tuak gaganti minum kopi, zina nan tidak bapematang, sambuah. Talampau banyak kalau dibilang, Stan. Panuah halaman kalkulator, error komputer dibuliknyo, Allah sasajo nan ka tahu. Tapi, dek lai rajin batanyo, sungguah baraja dek manyimak, awak si pangka di musajik, lamo-lamo taubek ati, tabik sumangek baibadah, mulo maurai ciek-ciek. Dipalanca bacaan salat, diapa ayat surek Amma sampai bisa mambaco Quran. Kok samanjak mulai sumbayang, nan pandai hanyo rukuak tagak, urang sujuik awak pun sujuik. Kini lah paham tahu bana, langkok jo zikir doa-doa nan sunat sarato wajib. Kok nan kaji nan batarimo, sabanyak-banyak doso, sagadang-gadang maksiat, kok lai tobat nasuha, Allah mamaaf maampuni, pupuih barasiah tak basiso. Iko nan alah baamalkan, yaitu mangaku raso basalah, bajanji indak ka maulang, mambanci apo nan dilarang. Itulah tobat nasuha, bukannyo tobat sambalado. Makin dikali makin dalam, tambah dikanang tambah nyato, bodohnyo badan salamo ko. Walau awak babuek jahek, urang balaku baiak juo, muko ka ma lah disuruakkan. Baa ka indak? Partamo, Sahrial manyalamaikkan, angok di ujuang-ujuang, babiak awak buronan maso itu. Kaduo, Katik Sompono, kok indak jaso baliau mungkin ka jadi saruak balai, tampan ka mati, uya-uya tingga di kota gadang nangko. Kaduonyo urang sakampuang nan salabuah satapian, dunsanak caro banagari. Dek raso baradaik balimbago, basuku bapuak-puak, gadang tolong bantuan adek, anak rang ranah Lubuak Aluang manyambuik dagang dari Medan. Raso ukhuwah Islamiah, jamaah musajik manyantuni, ikhlas tak ingin narok baleh. Masya Allah, Masya Allah, alangkah hinonyo diri nangko, ya Tuhan. Urang sakampuang sanagari, urang saadaik salimbago, urang saiman saagamo, itu nan ambo zalimi salamo ko. Kini di saat awak tak badayo, bukanlah sumpah batarimo, bukan pulo dandam kasumat, malah dibantu disantuni, buruak ditimpo jo nan baiak, cubo dibaleh aia susu. Maafkan ambo, maafkan. Sabagaimano nan biaso, di bulan Ramadan macam kini agak sibuk gawe Mak Adang. Sasudah salat mugarik salasai pulo babuko, disusun lapiak sajadah, dipasang layia pambateh antaro padusi jo laki-laki. Sipeker lalu disiapkan, jamaah baransua tibo, lamo-lamo saf lah panuah, sumbayang Isya dimuloi. Sabalun salat tarawiah, caramah kultum 7 minik, beko salasai pulo witir, tadaruih basamo-samo, jam 11 baru pulang, baitu satiok malam. Wakatu kutiko itu patang Kamih malam Jumaik, saminggu hari ka Lebaran. Samanjak luhua siang cako Mak Adang taraso paniang, agak barek raso kuduaknyo. Mungkin tensinyo agak naiak, salamo bulan puaso banyak bamakan nan basantan, atau sakadar nan mambiaso barangkali, antah kok flu jo masuak angin. Nan nyato, sasudah makan ubek agak lungga sakik kapalo, tak sampai lapeh puasonyo. Anggota tadaruih lah bi pulang, tingga Mak Adang surang diri manyusun rea jo Quran, manyaok mamasak pintu. Hari nan ujan-ujan rinai, udaro agak lambok amam. Baliau alun pai lalok, asik manyusun-nyusun kain. Dipakai nan paliang baru, koko paragiah dek Mak Katik sarato saruang gajah duduak. Sasudah segeh mamakai, Mak Adang ka kamar mandi, maulang manjawek uluak. Lalu duduak madok maherab, mulai bazikir panjang-panjang, pueh bazikir nyo mandoa. Sudah itu sumbayang sunat, abih salam takabia pulo, baliau kini salat malam, sangajo tadi alun witir, baitu kaji batarimo. Salasai sumbayang sunat panutuik tigo rakaat, Mak Adang manjambo rea lalu mangaji surek Yasin basambuang surek Taubat, surek Ikhlas manamaikkan. Di dalam halaian surek tasimpan catatan doa itu nan sadang baliau baco. Ikolah doanyo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkaulah Tuhanku. Tiada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Bahwa aku dalam penguasaan-Mu sesuai dengan apa yang mampu kulakukan. Aku berlindung dengan-Mu dari segala kejahatan yang Kau ciptakan. Aku telah terima nikmat-Mu tak berhingga, dan aku mangakui dosa-dosaku. Karena itu, ampunilah daku, ya Allah. Tiada zat yang dapat memberi ampun kecuali Engkau. Sasudah doa dibaco, antah apolah tu sababnyo, tibo-tibo angoknyo sasak, mato galok, pandangan kalam, babintang-bintang pancaliakan. Sudah tu, antah rasian tu namonyo atau sakadar parasaan, badan taraso di lautan galok gulito maso itu. Gilo diguluang-guluang ombak, dilamun-lamun galombang, tibo hujan sarato badai mahampeh kian kamari sudah mambubuang di hayaknyo. Indak lamo sasudah itu, angin baransua usai juo, lauik bamulai agak taduah, kini lah tanang samparono. Di saat kutiko itu, tubuahnyo raso tarapuang, dibaok dijujuik aruih, mailia taruih mailia, mailia antah ka mano, tak tahu arah muaronyo. Antah dima lah tu agaknyo, dari jauah nampak cahayo bamulai takijok-kijok, kini samakin nyalo juo. Ruponyo itu nan batuju, kakian badan dibaok, kini lah ampia tibo lai. Lah tibo di tapi cahayo, badan ringan bak raso kapeh, malayang malayok-layok, masuak ka awan nan bagumpa, putiah janiah tarang sabalik. Tibo-tibo badan manukiak, jatuah maluncua masuak kabuik. Antah ka mano tu agaknyo, jauah, jauah. Kamudian, lanyok, hilang di ranah tak batantu. Manuruik nan sudah-sudah, sajam sabalun sahur suaro Mak Adang lah tadanga manjagokan urang bakuliliang malalui musajik. Beko disambuang jo salawat ataupun kaset pangajian sampai wakatu imsak masuak. Tapi baa ko lah sakali ko suaro baliau tak tadanga. Mungkin speaker sadang rusak atau Mak Adang nan takalok, mungkin juo kok kurang siyaik. Ditunggu sasudah imsak, dinanti wakatu azan, mik musajik aniang juo. Dek indak tadanga juo, imsak lewat, subuah lah masuak, Mak Katik bagageh ka musajik, azan lah patuik bakumandang. Satibo liau di surau, pintu gadang batutuik juo, ditokok sambia baimbau, basorak mamanggia namo, sapatah indak manyauik. Wakatu disiliak dari jendela, nampak Mak Adang cando sujuik, duduak basimpuah samparono, mukonyo tungkuik karek madok luruih arah kabilat. Dek diimbau indak tabangun, Mak Katik manjapuik kunci serak, urang lah banyak manantikan. Lalu dibukak malah pintu, lansuang mahoyak manjagokan manga dek lalok lamak bana. Tapi, Masya Allah, saat itulah katahuan Mak Adang lah tiado. Diresek jantuang dak badatak, angok baranti turun naiak, tapi badannyo angek juo. Untuak mamastikan manjalehkannyo, dijapuik doktor di subarang, barulah sinan ka saiahnyo, baliau tak ado lai, painyo alun lamo bana. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Di pagi Jumaik itu rami urang salisiah basah ka dalam musajik Muhajirin. Sinan takziah rang manjanguak, mayik Mak Adang babujuakan. Salasai salat Jumaik, bairiang salat janazah, taruih bararak ka pusaro, baduyun urang mahanta sampai masuak ka liang lahat. Di TPU Karet Bifak dalam wilayah Tanah Abang, ado sabuah kuburan baru talatak sabalah barat sasampiang jalan ka Banduangan. Di ateh galang ulunyo tatanam mejan batulisan, Muhammad Hasan, wafat tanggal 31 Maret 1981, dalam usia 56 tahun. Itulah kubua Mak Adang, urang Bagak di Agam Baruah, dari tanah baliak ka tanah, indak nan kaka di alam ko. Sadonyo punyo milik Allah. Siapo pun juo urangnyo, bagak atau panakuik, pamberang atau panyaba, tapuji atau takutuak, di suatu saat dapek panggilan, dan itu pasti. Dunsanak pandanga, sampai siko kisah Mak Adang. Sayok patah tabang baranti, api padam puntuang pun anyuik, kisah tamat.